Das Grütze-Nalfei, das is a Wahnsinn. Hab ich! Ich bin's! Eins Birger, aber jetzt werd ich wahrscheinlich nochmal mache müssen, weil YouTube hinten noch hängt. Bin halt a wenig finsterer, merk ich grad. Ja, ich hab meine LED-Strahler a wenig, weißt du, wie es ist. Strahler a wenig. So, jetzt müssen wir nochmal Habidere sagen, weil sonst krieg ich, nein, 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 Schmidi, nein, Schluss. Weiter geht's, Schmidi, mir sind hier rinne. Hab ich! Ich bin's, Birger! 20 Uhr, Mücke, Ratzen werden angezündt, so schaut's aus. Ja, es dauert, ich weiß nicht, gefühlt, wie lang dauert's denn? 30 Sekunden, bis YouTube anspringt. Dafür ist Verzögerung weg. Na, is ja wurscht, muss ich jetzt zweimal grüßen, hilft ja nicht, das is ja eh wurscht. So, jetzt grüßen wir erstmal en Haufen, bevor wieder irgendwas passiert. Habe die Ehre an die Steffi B, an den Kratzer, an den Rotorex, an den Cube Twist, an den Selbstspieler, ans Wölfchen und den Rest des Mod-Squads, an den Paranoido, die irgendwas, an den Leo, nochmal an den Paranoidi irgendwas, an Selenchen, an den Franzl Schwarz, an die Scarlett Dine, an den Species, an den Karian, Nickelnate, an den Flip, an den Breite Dom, an die Wife, an den Mein Mike, an den Forest Squad, an den Tobi, an den Sattler, an die Maria, an den Mein Mike, nochmal einfach, weil ihr schreibt ja wie doppelt, ihr Krippen. Ihr Krippen! Was soll das? Wieso hört man da eigentlich nichts? René! Hackfleisch? Hackfleisch! Was für Hackfleisch? Also, ich kenn mich Bratenfest nicht. Aromatherapie mit Hackfleisch. Mit veganem Hackfleisch, mit Sojahackfleisch oder Schweinehackfleisch oder gemischtem Hackfleisch? Das ist hier die Frage. Bratenfettzölibat, merci dir. Herr Lümzepp, habe die Ehre, as fuck, ein schöner Stream heute, Hashtag Tegernseer. Merci dir, Bussi aufs Nussi. So, wer hat's Deutschlandspiel gesehen? Ja, gegen eine Mannschaft, wo keiner größer ist wie 1,60 Meter, da kann man schon mal verlieren. Kann passieren. Da übersieht man einmal ein Stück oder zwei, drei. Keine Ahnung. Flupp, flupp. Da ist er weg, der Japaner. Da ist er untergetaucht. Ah, leck, ist das peinlich. Ah, ja, ja, ja. Ich weiß nicht, vielleicht hab ich noch die Muse, wenn's raus sind, dass wir wieder mal ein Kruzifix-Video ausrotzen. Ah, leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch, Alter. Ja, Stealth. Ich bin ein wenig gar finster. Bin ich zu finster? Ich weiß nicht. Ich hab meine LED. Ah! Da war ich gehört, Marvel Maniac, merci für den Resub. So, grüß Gott beieinander. Wir schauen mal aus, seit wir en Ratzen angezündt. Wir haben uns heute eingefunden, in was für einem Kapitel haben wir eigentlich stehen geblieben? Ich glaub, im 10. Da haben wir, oder mitten im 10., so kurz vorm 11. Schauen wir mal, ob wir das 11. und das 12. heute durchkriegen. Ich streng mich an. Vielleicht einmal ein bisschen weniger sterben. War vielleicht, was nicht, war vielleicht mal von Vorteil. How to Fremdscham Teil 2. Ja. Ja, bloß weiß ich nicht, was für Jokes, dass wir da rausballern, weil da hab ich 2018 hab ich schon alles verschossen. Hab das Ergebnis erst im Discord vorhin mitbekommen. Du, ich hab's auch erst, weiß ich nicht, ich hab mir das Spiel nicht angeschaut. Ich hab mir's irgendwann um 5 Uhr hab ich's mitgekriegt, so, ah, Moment einmal, heute hat ja Deutschland gespielt. Mal geschaut, hab ich 2:1 gesehen, hab ich gedacht, schon für die Richtigen. Nein, nee, haben wir wirklich gegen Japan verloren. Alles klar, das ist so oberpeinlich, das ist ein Wahnsinn. Wie weniger sterben? Wie soll denn das gehen? Das ist eine gute Frage. Gibt's dann heute Ratatouille? Well, ja, schon ein wenig. Oh, angeritzt. Nein, mehr Depf, mehr gut für einen Depth-Counter. Das stimmt. Ich weiß sowieso nicht, wie ich den noch aktualisieren soll. Ich war heute schon ganz furchtbar fleißig, hab ganz furchtbar viel Video geschnitten, damit, es kommt zwar erst am Sonntag in einer Woche, aber damit ich für nächste Woche fertig bin, weil am Dienstag kommt's WoW Add-on. Und dann muss ich Warzone und WoW parallel spielen und dann hab ich einfach keine Zeit mehr. Das sag ich, aber es ist dann, dann ist der Dezember ist gelaufen für mich. Nix mehr Video, nix mehr, da wird bloß noch gestreamt. Oh, übrigens, der Callisto Protocol, da hab ich auch hart Bock, da wird nur noch gezockt, Alter. Da wird nur noch gezockt, Alter. Ah, Weihnachtszeit, schöne Zeit. Nein, eigentlich überhaupt nicht. Aber egal. Ja, hey, darf ich mir das Vollbier-Squad-Logo tätowieren lassen? Das überlegst du bitte furchtbar genau, ob du das wirklich möchtest. Bitte, bitte, bitte kein Kack mehr. Wir haben schon mal jemanden gehabt, der hat sich einen Gickerl, der hat sich den Quadratgickerl aus Minecraft tätowieren lassen. Also, du darfst, natürlich mal, verklagen werde ich dich nicht. Aber bitte überleg dir das unfassbar gut. Aber wenn du es tust, dann möchte ich ein Video und ein Bildl sehen. Kaltem Schweiß endlich wieder Ratzenzeit. Storni, erst mal merci für den Zwickel. Endlich wieder Birger live. Hashtag Vorfreude. Das wollte ich hören. Nasmann, merci für den Fünfer. Heute bist du mal wieder mal. Nein, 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 nein. Geisi. Was ist denn mit dem Geisi? Da, Servus Birger, auf ein schönes Blutbad. Ja, ich hoff's. Griaß aus Treifdan. Treifdan? Leider ist der Tristan heit net do. Wieso ist der Tristan nicht da? Was ist Treifdan ohne Tristan? Versteh ich nicht. Das macht überhaupt kein. Geisi, Geisi, bitte. Ansage an alle. Am Sonntag in einer Woche kommt der neue Jahresmerch. Ich tät mich natürlich furchtbar freuen, wenn sich jeder von euch da so ein Ding gönnt. Ist eh klar, dass es nicht jeder tut, aber das ist mir auch klar. Aber für die 25 Euro hättest du schon ein T-Shirt gekriegt. Bitte, bitte chill die Kniescheibe, dafür haut's am Sonntag in einer Woche, haut's voll rein. Okay? So. Geisi, merci dir, es ist zu viel. Es ist zu viel, du bist ja sowieso, seit ein paar Wochen bist du in jedem Stream dabei und immer mit dem goldenen Rahmen, weißt du, es ist Bussi auf das Nussi, ganz fest. Wie weit bist du mit dem 5-Jahre-Poster? Fertig, meine Damen und Herren. In der farbigen Version, in der Schwarz-Weiß-Version. Es wird zwei verschiedene Postertypen geben. Eine mit 800 Prozent Zusatz-Diversity und eine mit dem gewohnten schwarzen Hintergrund. Und ich glaub, es ist das Beste geworden, was ich jemals gemacht hab. Wenn ich das im Ganzen anschau, weiß ich nicht, wie ich das zusammengebracht hab. Ich hab aber auch unfassbar viel Blut, Schweiß und Tränen da reingesteckt. Ich hab die letzten 2 Wochen bis, wann bin ich fertig geworden? Vor 3, 4 Tagen bin ich fertig geworden und hab's noch nicht. Blackjack! Neues Mitglied! Blackjack! Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, Blackjack. Wenn ihr mitmacht, schlägt seine kleine Schwester. Tipschen! Merci für den Resub! Da, wo soll ich hinkehren? Timson, merci für den Resub. Bussi auf das Nussi. One Love Binde wo? Ja, die hab ich, weiß ich nicht, die hab ich angezündet. Ich find's eh so, weil es ist so, ich bin so zwiegespalten. Mir geht ja diese ganze Diversity-Scheiße auf den Sack, ja, ich mach mich ja nur lustig drüber. Das ist, weil ich mag halt das einfach nicht, wenn mir das unter die Nasen gerieben wird. Aber in der WM, da wo's jetzt dene Katari-Trotteln überhaupt nicht passt, find ich's wieder gut, weil da tät ich's ihnen auch gern unter die Nasen reiben. Und da tät ich ihnen, hoffentlich regent's einmal und in dem ganzen Land, das ein Sechstel so groß ist wie fucking Bayern, ist ein einziger Regenbogen. Tät ich feiern. Tät ich feiern, find ich gut. Kannst du ein Beispiel zeigen, Poster? Nein. Wird nicht hergezeigt, bevor Sonntag in einer Woche. Ich hab eh schon sauber zu viel hergezeigt. Tja, wir schauen mal aus. Der Glühwein schmeckt schon mal, Birger. Boah, lecker, Glühwein. Wir haben in der Küche, hab ich vorher gesehen, wir haben einen irgendwas mit Opfe. Irgendein Opfe, Opfe irgendwas. Ah, da hätt ich jetzt auch Bock. Ah. Mit oder ohne René? Also der René hat kein Beutel spendiert gekriegt, aber einen Hashtag, einen versteckten. Es sind mehrere versteckte Hashtags, die man wahrscheinlich, ja, den ganz kleinen Futzeltext, den wird man auf dem T-Shirt wahrscheinlich nicht mehr lesen können, aber auf die mittleren und großen Poster auf alle Fälle. Opfelsaft vom Eimer. Servus, eine Frage. Wann ist denn Black Friday in deinem Merch-Shop? Das steckt schon in der Frage, am Freitag. Übrigens mal generell die Ansage. Also, es kommt am Freitag, das ist übermorgen, gibt's bei mir im Shop, hab ich nachgeschaut extra noch, nur an dem einen Tag 35 %. Wer da die bereits bestehenden Dinge haben möchte, greifen Sie zu. Billiger wird's, so dermaßen viel Prozent hat's noch nie gegeben. Ich hab da übrigens keinen Einfluss, das macht Spreadshirt. Ich kann bloß sagen, ich mach mit oder ich mach nicht mit. So, ich find, du bist halt ein bissl dunkel. Siehst du das? So, gell? Ich hab meine LEDs ein bissl runnergestellt. Ja? Schau, bin ich gar nicht so grau, wie die Leute dabei meinen. Wie hab ich ausgelacht, wenn ich sag, das sind meine LED-Lampen, die so dermaßen runnerstrahlen. Hab ich heut einmal ein bissl runnergestellt. Bin ich zu dunkel? Kinder, das müsst ihr mir sagen. Dann tu ich mich wieder auf. Aber halt jetzt nicht. Ist ja wurscht. So. Wo waren wir? 35 % gibt's am Freitag. Da hat Spreadshirt übrigens zwei Dinge umgestellt, die mir gar nicht gefallen. Erstens, alle T-Shirts sind teurer geworden. Ich bin aber nicht mit dem Preis aufgegangen, die kosten weiterhin 25 Euro. Krieg ich weniger. Mittlerweile ist es auch so, wenn die eine Prozentaktion machen, dann ziehen sie das auch mir von der Provision ab. Das heißt, ich krieg sowieso noch weniger. Das heißt, um ehrlich zu sein, ist mir scheißegal, ob am Freitag da irgendjemand was kauft oder nicht. Aber am Sonntag drauf, also am Sonntag eine Woche später, kommt dann der neue Merch. Und bitte versteht's mich, dass ich den nicht für 35 % weniger aushau. Okay? Den gibt's jetzt zum regulären Preis, damit ich auch was davon hab. Da steckt das ausnahmsweise mal so viel Herzblut drin, dass ich kein schlechtes Gewissen hab, dass ich da dafür Geld verlang. So! Dafür ist wirklich mit Liebe gemacht. Das ist wirklich gut geworden. Das sag ich wirklich selten von meinen Sachen. Liegt vielleicht daran, weil du schwarz. Nein, ich schreib's nicht. Was? Schwarz ist das neue Grau. Was? Die Hammen. Server werden brennen am Freitag. Der Hellste warst nie. Blär mich, du Arschloch. Tattoos im Merch-Store. Lass dir einfach das Bändel runner und lass dir tätowieren. Spiel einmal Mortal Kombat aus der Spezi-Wirtschaft. Ne, mit der Spezi-Wirtschaft meinst du wahrscheinlich eher. Das andere sagt, schaut sogar besser aus. Ja, super, Alter, dann lassen wir's, wie es ist, oder? Ich mein, der Greenscreen leidet ein bissl, siehst du das, wie unter meinem Arm, da so der Schatten, das wirft dann halt, wenn ich hinter dir gehe, so ein bissl einen Schatten, das triggert halt dann schnell einen Greenscreen, dass da so ein bissl ein Fleck drin ist, weil halt nicht so viel Licht vorhanden ist. Also, ist ja wurscht. Kimmt der Kruzifix über die WM? Weiß ich noch net. Ich weiß net, ob ich da noch einen Elan dazu hab. Ich sag das, ich tu die letzten drei, vier Wochen nix anderes, wie um das kommende Video mich zu kümmern. Weiß ich noch net. Fucking Dark Mode! Gute Besserung an Kani, ist er wieder gesund? Weiß ich net. Glaub schon. Kommt vielleicht einmal Factorio als Community-Spiel? Weiß ich net. Vielleicht nächstes Jahr im Frühjahr, wenn die Spiele wieder losgehen. Nee! Stimmt, bist net grau, sind die LED von deinem Heiligenschein. Sechst, das ist eh klar. Kriegst mir ein Bier, gell? Ja, wart, ich krieg's mir selber. Merci für den Euro. Herr Zwick, wieso wird denn der Zwick sein bitte nicht angezeigt? Ich start schon mal das Spiel. Dann schauen wir, ob ich den Zwick retriggern kann. Fangen wir an. We have a long, long, long way to go. So schaut's aus. Jetzt hast du alles einen Schatten. Ich bin nicht der Hellste und hab ein wenig einen Schatten, du, da passiert nichts. Ich finde dich nicht unterbelichtet. Ah, hören wir den schönen Soundtrack. Ah, Herr Zwick! Warum werden Sie schon wieder nicht angezeigt? Ich weiß nicht, ich versuch's zum Retriggern. Einmal noch. Da, Kinder! Da war ich, gell? Hey, Herr Zwick, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Zwick. So, und ich schalte jetzt dabei um. Und dann die Donation Sounds sind aus. Ah, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Warum sehen Sie nichts? Zuhören. Wir haben uns ein erster Soundtrack. Flashbang. Da, Kapitel 10, Blutlinie sind wir. Achtung! Jetzt hau rein! Gib ihm. Ah, das ist so gut. Ich hab jedes Mal wieder Gänsehaut. Fangen wir an. Herr Huber, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi. Habe die Ehre, Birger, auf einen geilen Kirchenstream. Okay. Flo, merci dir. Metal machen, nicht Musik hören. Ja, ist ja gut, ist ja gut. Ralf, merci dir. Servus, Birger, auf einen schönen Stream, bester Streamer. Das ist zu viel des Lobs. Aber merci für den Resub. Bussi auf das Nussi. Achtung, ich muss jetzt lesen. Ruhe ist jetzt mit Donaterei. Ich lese. Kapitel 10, Blutlinie. Auf der Suche nach Antworten auf Hugos unerklärliche Träume trafen die Geschwister Sophia wieder. Da hab ich jetzt kurz gebraucht, ob ich mich verlesen hab oder nicht. Im Herzen der Insel entdeckten sie eine Karte, die auf dem Symbol des Ordens basiert. Diese führte sie zu einem Heiligtum, das einst der Alchemistenschule gehörte. Dort wurden sie heimlich Zeugen eines heidnischen Rituals, das vom Grafen und seiner Frau durchgeführt wurde, getrieben von der Sehnsucht, Eltern des Sohnes der Glutasche zu werden. Amicia und Hugo erfuhren außerdem von der Existenz eines ehemaligen Trägers der Macula, Basilius, und seiner Beschützerin Aelia. Ja, wir erinnern uns, dieses Ritual, das haben wir letztes Mal gespielt, und das sind ihre Vorgänger, die auch schon diese Krankheit gehabt haben wie der Hugo. Und die Beschützerin ist im Prinzip Amicia. Sie wurde dem Kind entrissen und in eine Festung gebracht. Die de Runes folgen nun den Spuren ihrer Vorgänger und hoffen auf eine Möglichkeit, Hugo zu retten. Fangen wir an! Ich glaub, wir haben einen Ratzen mehr auf dem Storhammerstiefel, wenn ich. Ah ja. Oh! Oh! Zu meiner Verteidigung. Ich hab heut Nachmittag kurz einmal einen anderen Encoder ausprobiert und hab dann das Spiel ganz kurz gespielt. Ich bin. Wo haben wir angefangen? Da auf dem Pfosten, auf dem Gitter da hinten, runtergesprungen. Und wir können jetzt ihr Prisma benutzen, um die Ratzen weg zum, da, weil sie halt auch Licht macht. Und dann nimmt sie das Feuer her dazu. Jo. Ja, gut. So weit zur Erklärung. Machen wir so. Sophia kann mit ihrem Prisma einen Lichtkreis um sich erzeugen. Halte Alt gedrückt und ziele auf ein Feuer und drücke E. Sophia, open us a path! Everyone stay in the light! Ja, jetzt kommt sie da und hat im Prinzip ein Laserschwert dabei. Fangt das Licht ein. So, und gut ist. The chapel's on the other side of that trench, right? Wie kann jetzt die da wieder aufhören? Müssen wir da rein, oder was? Jetzt warte mal. Halt, wie sie? Wait, don't go too far. It's getting too dark for my prism. Ja, aber da fehlt doch nix. Ich hab jetzt net damit gerechnet, dass wir da uff müssen, aber wahrscheinlich müssen wir da uff. Was ist da? Öffnen. Was ist da drin? Loot wahrscheinlich. Super, hätt's wahrscheinlich wieder net braucht, oder? Wo müssen wir hin? Da müssen wir um. Na! Dumm, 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 dumm. Na gut. Dann müssen wir da das Feuer mal anzünden, wenn nichts passiert. Das ist die Frage, wie schnell dass das natürlich geht. Ja gut, müssen wir wieder runter, hilft net. Haben wir kein Messer zum Aufschneiden. Hilft nicht. Und was jetzt mit Alt gedrückt halten? E Licht brechen. Nimm halt. Sophia, light the way for us. Da muss ich aber gewaltig nah vorn hingehen, gell? Das ist nix. Da ist ein Pfeil gelegen, ich hab ihn schon gesehen. Kann ich den nehmen, wenn ich. Ja, passt. Was da wieder? Herr Geiwiffi, Sie folgten einem Stern. Kann da ein Prisma gewesen sein? Könnte. Möglich ist alles. Merci dir. Die Kisten machen wir jetzt auch noch schnell auf, falls das geht, währenddessen wir das tun. Nein, geht nicht. Okay. Von Lampe zu Lampe. Die Frage, können wir, ich mein, das hält ja unendlich, da verbrennt ja nix und so. Gehen wir jetzt einfach rückwärts einmal da rein. We're making progress. How can you be so calm? How can you be so calm? Wie kann ich das abbrechen? A stupid question. Stay close to me. Ah, okay. Wie kann ich das abbrechen? You can let go. Ah, ja, okay. Fine. Passt. Haben wir da noch um? Ja. Open the way for us, Sophia. Everyone, stay in the light. Sophia, open us a path. Ah, die haben uns durchwurschtelt. Mir gefällt, dass in jedem Kapitel eine neue Spielmechanik dazukommt. All right, let go. Aufhören. Deal. Ipf nehmen wir mit. Alter, was sind das für Riesenratzen? Ah, nur keine Riesenratzen. So, jetzt können wir da eigentlich so einen Stecker her. That's a lot of fire, ja, das stimmt. Pass auf, das machen wir jetzt so. Weil warum nicht? Gehen wir halt so durch. Können wir auch machen. Können wir machen mit der Prisma, können wir machen mit der Fackel. Die Frage ist, wie wir da jetzt durchkommen. Das ist ein wenig ein Problem. Können wir da. Was genau tun wir da jetzt? Ah, das ist schlecht. Schlechte Idee. Schlechte Idee. Na, wieder zurück, schneller zurück zum Feuer. Das müssen wir löschen. Ich glaube, das müssen wir löschen. Pass auf, dann nimmt, das ist das da, das Extinguish-Zeug da. Dann machen wir so. Ja, wie kommen dann da drüber? Wie oder wo komm ich dann um? Ich probier jetzt sicherheitshalber nochmal, weil vielleicht hab ich ja daneben geschossen. Na? Wenn ich da jetzt einfach ins Feuer reinrenn, dann weiß ich, dass wir einen Topf kriegen. Ich mein, so krass brennt jetzt das auch nicht, dass wir da nicht. Und da links schaut's schon so aus, als könnt man durchgehen. Ich weiß es auch nicht. Probieren wir's. Was tun wir dann auf der anderen Seite, wenn das ausgeht? Vielleicht näher ran. René! Oh ja, es stimmt, einen Topf nehmen, vielleicht, ja, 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 der Topf ist vielleicht gar nicht so dumm, jetzt pass auf. Ah, das macht Sinn. Here you go. Open the way for us, Sophia. Stay with me. Pass auf, wir können, oh. Frage ist, kommen wir so weit? Careful. It's barely bright enough for my prism now. Oh, schlecht, ganz schlecht. Nicht rein. Oh, Scheiße, was tun wir jetzt? Fuck, was tun wir jetzt? Sophia, light a way for us. Everyone, stay in the light. Da werden wir mit der Fackel durchgehen müssen, hä? Das war knapp. Hey, das war kein Topf. Kein Topf hab ich da. Alter, was war denn das? Der Ratzenturm. That's enough. Let go. Ratzenturm aufgebaut. Da müssen wir mit der Fackel durchgehen, so schaut's aus. Da müssen wir uns umdrehen. Da müssen wir uns umdrehen. Gas und da rechts zur dritten. Da ist ein Licht, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen, schafft man schon. Da zündt's noch grad alle an. Zündt's noch grad alle an, die Misskrippen. All of you, hold your positions and watch those trenches. Milo, you can go whenever you want. Was? Here too. Careful. Ducken wir uns einmal lieber. Ah, da ist einer. Ah. It's right behind that portcullis. Setze Sophias Prisma ein. Ja, was soll mir das helfen? Okay, haben wir schon wieder mittendrin. Haben wir schon wieder mittendrin. Was tun wir mit dem da hinten? Können wir den töten? Wir haben einen Armbrustbolzen. So, your protector's supposed to have been taken there. Yes. Let's try to cross. Oh, da han zwo hinten, die hätt ich jetzt fast übersehn. Ja, dann weiß ich's jetzt aber aa net. Ah, da is aa einer. Schau, Alter. Weiß nicht, Brudi. Steckt der da viere? Ich weiß es aa net. Jetzt looten wir erst einmal. Erst looten, dann Fragen stellen. Ja. Kennen mir die überwältigen, wenn mer's von hinten angreifen, aa ohne Messer? Muss ich jetzt leider ausprobieren. Can't believe you've been through all this before. This is even worse. It always is. Ach, der hat keinen Helm auf. Wie kennen wir mit einem einfachen Stor? Intruders! They're on us! Yes, keep going. I'll do what I must. Oh, Scheiße. Na, spring halt da oben! Sie springt natürlich nicht, aber. Ja, werden wir wohl 100 zu müssen, fürchte ich. Hold off the rats from the chapel for as long as you can. Understood? Aber wie kennen wir da einfach oben springen, ohne dass es gspannt? Ich denke nicht, oder? What is he going to do? Ich dacht, da hinten geht e Treppen oben. Ach, geh. Ich dacht, die hab ich nicht gesehen. Your protector's supposed to have been taken there. Ich Noob! Yes. Let's try to cross. Ich Noob! Ja, da hinten sieht uns nicht. Wir gehen mal einfach da so oben. Aber von da unten is auch einer aufgekommen, gell? Ah, da hinten. Rats! Bloody rats! It's all. What was that? Na, jetzt hab ich wieder einer gesehen. Na. Warum muss er sich in der Sekunde umdrehen, wo ich da oben geh? Halt doch dann dein Maul, du Spast! Hold off the rats from the chapel for as long as you can. Ja, halt dein Maul. Halt dein Maul. Make sure I'm not disturbed. This is between the child and me. Immer Flashbang, ich weiß eh. You heard the boss. Everybody keep watch. And close that portcullis. So, your protector's supposed to have been taken there. Yes. Let's try to cross. Weiß halt aber nicht, wo wir da hin sollen. Sophia, open us a path! Stay close to me. Geht's denn da auf? Mei, jetzt sieht er das Ding, oder was? For sure. Is das sein Ernst? Da hinten liegt auf alle Fälle ein Armbrustbolzen, der hat das jetzt gesehen. Der steht da unten in dem Türrahmen drin. Ich weiß halt nicht, wo ich hin muss. Wenn ich einfach, da ist schon ein Fenster hinter dem Typen, wo ich rausspringen kann. Aber jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Ich weiß schon, wie wir den wegkriegen. Mal was probieren. Hat er das gehört? Open the way for us, Sophia. Stay with me. Jetzt warten wir, bis er das sieht. Let go. I'll handle it. Amicia! Na was? Hold off the rats from the chapel for as long as you can. Flashbang! Understood? Kruzifix! Behind that portcullis. Make sure I'm not disturbed. This is between the child and me. What is he going to do? You heard the boss. Everybody keep watch. And close that portcullis. Ich muss halt warten, bis der Typ da im Türrahmen ist. Dann wirf ich da ein Ding rein, dann geht er raus, ich mach's Licht aus und die Ratten fressen. Nein, das ist der Plan. Aber ich seh halt da nicht rein, wenn ich jetzt zu weit runtergehe, dann fressen sie mich wieder. Flipp gleich aus! Kann ich mit dem Topf herlocken? Ich seh ihn halt auch nicht, wo er ist. Nein. Das ist wahrscheinlich auch nicht. Ja, doch, ich seh da durch die Bodendielen durch. Schauen wir mal. Das hört er aber halt auch nicht. Tu mir. Ah, da. Frage is halt jetzt. Yes, keep going. Na, jetzt is da der anner hinten. Do what I must. Everyone, up! Serves you right. Shh, easy. Ich sag das, wenn jetzt der fette Hurensohn da wieder kemma wär. Na, jetzt sin halt da d'Ratzen und wir sollen jetzt da durchkommen. Mal schauen. Ich weiß ja net, ob ich da hin kann oder net. Can't believe you've been through all this before. This is even worse. It always is. We'll make it. Und da, zur Gaudi steht da net. Da nauf. Mal ein wenig runter. Was is denn eigentlich das da gleich wieder? Weil ich weiß net, wo ich hin muss, da gegenüber eine wahrscheinlich. Jetzt einfach einmal, ich weiß es auch net, werden wir dann schon rausfinden. Try and Error. Gefällt mir net, aber. Bloody hell. I don't want to know what it's like to be eaten alive. Was werden wir jetzt mit dem da drin wieder? Der fangt wieder das Geh an, wenn ich wahrscheinlich reingeh. Schleichen wir jetzt einfach rein, weil es eh wurscht. Das ist echt so. Noch einer drin? They all thought Milo was crazy. But look, they're back. It's working. Was tun wir jetzt da damit? Wir bringen den weg. Ohne dass mi Blood and grant us fortune. Ja, ich glaub, ich weiß schon. They are all going to die. This can't end well. Good. It's time to cross that trench again. Strange with that fire. I'll go see. Wieso kommen jetzt d'Ratzen da net rein? Well, no one's here. Vielleicht muss ich ja da um. Kann ich da einfach um? Oder kann ich das mit dem Topf löschen? How do you feel, Hugo? You really think this trap will work? Nein, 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 nein. I promise it will. Gott, Alter, da geht's zu, ey. Ich lösch jetzt da vorne einmal das Feuer, wenn der Typ da oben weg ist. Er da drin scheint sich nicht zu bewegen, der lehnt da an der Mauer dran und das wird's gewesen sein. Aber er da oben macht mir ein paar Sorgen. Okay. Here's our way through. Look, they're crossing too. Let them. They can help. Rats, cross the trench! Shit! Grab torches! Move upstairs! The gate will hold them! That's it. We need to pass that portcullis. What is Milo doing? They're getting way too close! Wie kommen wir jetzt da um? To the same path as a prisoner. I wonder what happened to Basilius. Müssen wir jetzt mit der Fackel da umgehen? Oder wie verstehe ich das? Denke schon. Na ja, gut. Na ja, gut. Dann gehen wir einfach mal um. Aber wo ist da das nächste Ziel? Ach, direkt am Pfosten ist eine Lichtquelle. Ja, hoffen wir einfach einmal, dass sie uns da nicht sehen. René! Hoffentlich kommt der da oben nicht raus, wenn ich jetzt da so umgehe anfange. Genau so wird's wahrscheinlich laufen. Wo ist er rüberlaufen? Wo ist er rüberlaufen? Here we are now. Here we are now. Nein, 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 geh bloß weg, Alter, also ihr scheiß Mistviecher. Ihr scheiß Mistviecher! So, jetzt ist die Frage, wo ist die Falltür da drin? Warte mal. Machen wir so, jetzt zünden wir die Fackel wieder an. Sophia, light a way for us. Stay close to me. Holen wir uns das Prism. Dann gehen wir mit einem. I saw something move. We got trespassers! Stop now! Of course. Ja, wie schnell bist denn du, Wichser? Na, mach halt die Fackel aus! kann em nix tor. Ich kann em nix tor. Ah! Ich muss was probieren. We need to reach that chapel fast. Alter, das war der absolute Pro-Gamer-Move, Kinder. Das war der absolute Pro-Gamer-Move und ich möcht im Chat ein achtfach F dafür. Na, geh mal du da weg da hinten. They took cover back there! I'm after 'em! Man up! Search the area! We'll get 'em! Absoluter Pro-Gamer-Move. It will be easier now. That was a bit excessive, no? It will teach them. Warum einen Einzelnen killen, wenn man alle drei einzeln umbringen kann? Auf einem Haufen. So, jetzt pass auf. Sophia, open us a path! Stay with me. Der Boandl, trotzdem Noob. Bist du der Boandl, der am Montag Warzone mitgespielt hat? Ich sag lieber nix. Was? So, da sind wir. Da sind wir. So ein Schwefel da hinten können wir mal einklauben. Damit nix passiert. Das tun wir her. Ja, wunderschön. Versucht. Sophia, light a way for us. Jawohl. Everyone stay in the light. Schauen wir stabil aus. Easy. Easy, Kinder. Mister Hellboy. Ha, oh, kann ich da rein? Das ist aber nicht das, wo wir hin müssen, ne? Ja, da können wir trotzdem, können da nicht herkommen. We need to lift it. Ziehen wir es hoch. Oh, du kannst mit deinem Prism aufhören, die kommen da eh nicht durch, weil das Licht vorne ist. Was ist jetzt da? Da hab ich doch grad noch was drücken können. Dann müssen wir das Gitter erst in die Höh ziehen. Ja, gut. Wo? Machst du mal ein Licht? Stay close to me. Sophia, mach mal Licht, mach mal Licht. Gehen wir da hinten rein. Ja. Wo sind jetzt da wieder so eine Klappspaten, Idioten, Deppen? Come along. Up. On my way. Nein, nein, nicht wieder sterben. Alter. So, jetzt sind da wahrscheinlich wieder Soldaten, Idioten. Geht der bis da viere. Dem können wir halt wieder nix da. Da hinten geht eine Treppe auf, da müssen wir wahrscheinlich hin. Worse than the rats. We would all die. Don't let them get to you. Ah, da kann man wahrscheinlich rundum stehen. You're better than them. So, ja. Jetzt, wenn er wieder zurück ausgeht, sieht er uns, wenn wir da runtergehen. We're above the gate. The Quank should be close. Da auch wieder irgend so ein Spacko. Nö. Kann ich mich da jetzt einigermaßen frei bewegen, das wär voll toll. Wenn man Topf, Töpf werden eingesammelt. Wenn wir sonst nix einsammeln, der Topf wird eingesammelt. Let's do this. Da helfen wir mal dran. Das hört natürlich wieder keiner. Amicia, Milo's right behind that wall. I know. Just making sure you're prepared. Muss es wieder einer halten, oder wie läuft das? Try and eat, you little bastard. Just calm. Ja. The gate is open. What's going on? There are more. We'll deal with them. We're too close now. Das Tor ist offen. Was ist los? Ich bin da! Na, was ist mit ihm? Oh, na! Ganz schlecht, ganz schlecht. Yes, I promise. All right. Sounds reasonable. What happened? He's dead. Careful. Oh no, he's been killed. Mein Ziel halt auf das scheiß Licht da. So, wir bringen mal alle um! Alle werden umgebracht! Was soll er? Hansel, merci für die 591! Der Herr General, Grüße aus Niederösterreich! Schöne Grüße zurück an unsere Lieblingsnachbarn aus Niederbayern! Julia, dir will ich sagen, merci für den Euro. Als Abschluss von meinem Geburtstag deinen Stream schauen. Beste! Alles Gute zum Geburtstag, Julia, hab dich schon verstanden. Watschengesicht, merci für den Resub. Und Mister Zwick, dir will ich auch sagen, haut zusammen das Zeug. Ich bin ein bissel konzentriert, vielleicht hast du's gemerkt. So. So, den lassen mer aa noch verrecken. So. Easy. Jump down. Go. Alle umbrocht, alle umbrocht. Was is jetzt mit dem 16-fach F? Versteh ich net. Versteh ich net. So, mir brauchen das Licht da. Machen mer wieder an. Dann tut uns da a Licht. Light the way for us. Light the way for us. Everyone stay in the light. Bzzz, die hätten so schöne Laser. Oh, da is Loot. Der Loot vom fetten Zamperschmörl is aber ganz schön zusammengegangen, hä? All right, let go. Da, easy. Easy. Absolutes, feinstes Pro-Gaming. Mehr mag ich noch net hören. Die zwei Depp war. Oh nein. Oh Gott, was is denn das wieder? It's barbaric. Betritt die Sacrificed. Kappe. Like animals. Why? Alter. They think the blood will Da hängt ein wenig ein Letten am Pfosten. He would kill them for this. Look, on the door. Your order symbol. Let's get inside that chapel then. Schauen mer mal da auf, vielleicht gibt's Loot. Mir haben nimmer recht viel Zeig, gell? So Schwefelzeig hätt mer sammeln sollen. Das Lehrgeld, richtig. Richtig. Hoppala, hat's mir a Kopperl ausgedroschen, Verzeihung. Na, da gibt's nix. Du meinst die drei Depp? Ich weiß nix von drei Depp. Zwei Depp, drei Depp, acht Depp. Wie viel Depp han denn eigentlich noch gar net auf dem Counter, die eigentlich noch drauf müssen? Bin aber gespannt, was da drin los is. Da opfern se wahrscheinlich, mindestens uns jetzt opfern und schauen uns schon die ganze Zeit zu. So schaut's doch aus. At last. Finally. It's the child. There's so many of them. They're pretty recent. Who did this? Milo? This fresco. It's the Carrier and his protector. It's the only one where she appears. So, what? This chapel was dedicated to her? To the protector. Aelia was just filling a position. That was her function among the Order. They wanted to punish her. Betritt die Kapelle, abgeschlossen. Finde Aelias Spuren. Da is was. Ah, das is Loot. Okay. Looten und bluten. So, jetzt müssen mer da drin. Da geht's Treppen runter, hä? Ja, jetzt wird's aber finster. Ja, jetzt wird's aber ein wenig finster, gell? Let's look down there. In den Keller gehen mer mir immer gern. In den Keller gehen mer mir einfach immer gern. Aelia's more important. A crypt. There's nothing. Let me look. Wenn jetzt da wieder Ratzen einerkommen, möchtest du wetten? Oder irgendwas, das schaut ein bissel nach Bossraum aus. Weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Gefällt mir nicht, mag ich nicht sein. Mag ich nicht sein. Oh Gott, da is a Ketten, da wären mer jetzt gleich ohne Ketten, möchtest du wetten? Oh, Musik schalt auch um, nicht gut, nicht gut. Unum tueri omnes tuendo? Protect one, protect all. That's from the Protector. The Order locked her in here. That's a nice dynasty of morons you got there. Morons is einfach ein schönes Wort. Be careful. There might be a spider in there. Ja, Hugo, das sind die wichtigen Fragen. Da hat er recht, der Mann. Ich tät auch nicht eigreien, ich sag das, wie's is. This thing again. Why? Der ist nicht so cute. Die Unschuld eines Kindes. Wenn's nur alle so wären. She's angry. Scared for the Carrier. He's so young. She wants him back. She knows where they took him. The sanctuary. The palace. The fort. Und in der Mitte drin ist sie. The map. Beziehungsweise er. This is where they took him. Wait. So it's that easy? Amicia, schlaues Mädchen. Under the map, just like that? Just like that. A protector's legacy to another protector. Du bist die Protector. Sure. It makes sense. Whatever. Just another day in your life. Let's go back to the map. Was, wieder zurück, die ganze Scheiße? Bist du a Mission, was die ins Hirn einpflastert, man, sie geht jetzt da nochmal zurück aus. It still doesn't tell us where Milo is. Well, gute Frau. It looked like his work was done anyway. Na bitte nicht. Da passiert jetzt wahrscheinlich auf dem Weg nach draußen wieder irgendein Mist. Stehen jetzt wahrscheinlich draußen und wollen uns haben, oder? Möchtest wetten? I have a very bad. Oh, Cutscene heißt nicht. Oh. Oh. Oh, ja, genau. What are you doing in there? This place is sacred! Uh oh. Google goes. It's you. You've answered my call. Did you like my offering? Ganz schlecht. I can help you rule. I've got men, slaves. You killed all of them. For you. The Countess, she calls herself a mother, but you need no mother. You need servants. Stop telling me what I want! Wait! Start to your face! You're the girl from the painting. No. She is. Don't say anything. Sie ist a Gute. Here we go. They're coming. Hide. Na, was müssen wir jetzt wieder? Watch over Hugo. Na Gott, jetzt müssen wir wieder laufen. Was muss ich tun? Was? God damn it! Men, come here! We need everybody! Na, kill the girl! Quick! Can't see any way out, Sophia. No, not yet. You ruined everything! You're gonna go to hell for this! Stop! You're making a mistake! You won't stop us! Not now! Keep calm. Keep steady. It's going to end badly, Amicia. There has to be a way out. Then try to find one! Amicia, let me help! No, you stay. If we spill their blood, the child may receive us. Stay back, or you're dead! Kill that girl! We're almost there. Shit, Alter, was tu ich mit dem? Fuck, was tu ich mit dem? Let us go! We can end this here! They won't listen to you! They're too stupid! Fuck, was tu ich mit dem gleich wieder? Stop, God damn it! What have you done? The ritual is unfinished! You'll all die! Calm down, Hugo! Sophia, please! Und jetzt? Stay down, Hugo! Let me go and help her! Ach, der hat ja keinen Helm auf, der Idiot. Du bist ein voller Idiot. Oh, shit. Lord, they keep coming! They keep coming, das merk ich auch, aber ich weiß nicht, was ich mit denen jetzt tun soll. He won't hold. I need to end this quickly. There's too many. Let me help. No! Close your eyes and cover your ears, you hear me? Ich weiß nicht, was ich mit denen tun soll! Rats want me to! Amicia! It's getting urgent! Was ist das? Ach, den haben wir noch am Boden. Ah, den hab ich nicht gesehen. Fuck, wo kommt der her? Listen to me now. Stop this. Don't tell me what to do. She's my sister. Hugo, listen to Sophia. They keep coming. Let me stop them, Amicia. You're not doing anything, boy. I'm ending this, Hugo, all right? I have to, whatever the cost. She'll get tired. Slaughter! Avenge Milo! Don't touch her! Amicia, we have to get inside the chapel. There's no other way. Na, wo kommen die aber her? I will! Hugo! Oh, oh. Hugo goes angry! Oh, oh! Alter! Hugo! That's enough! They must die! They are dead! Everything's collapsing! We must leave! Amicia! Through here! Der Hugo wird saugrantig! To the sea! Quick! Easy, Alter. Sollen wir für die nächste Saison einen Kill-Counter einführen? Wird aber schwierig, wenn wir so Sachen wie COD spielen. Ja, aber das diesjährige COD Kill-Counter 4. Mann, der wollt doch bloß helfen, jetzt chill einmal. Supposed to help, but I'm still the same. It's even worse. Hat er nicht ganz unrecht. Die Geschicht geht nicht gut aus. Ich sag das, wie's ist. Hugo, look at me. Hugo, look at me. Sophia. Why are you crying? Because you're going to leave. Because of me. Calm down. Now you listen to me. I've never seen anything like you two. And for some stupid reason, I like you. And I like you at the shittiest worst of your life, right? I'm fine with that. Sag ich doch, sie ist eine Gute. The strangest things happen for a reason. Sailors' stories are full of it. That said, you need to seriously calm down and listen to what adults tell you. Deal? And you are not a goddamn army. Ah, ist sie schon. He looks up to you. And when your death wish becomes his, this is what happens. And this will have consequences. So, are you staying? Don't say it out loud. Thank you. You should be the ones rowing. Da hat sie auch recht. Rudern muss auch noch sie. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Hey, Kapitel abgeschlossen. Kapitel 11. Die Wiege der Jahrhunderte. Ja, jetzt haben wir nimmer so unfassbar viel. Also, wir haben schon weit über die Hälfte hinaus, aber so im letzten Drittel haben wir jetzt langsam. Ja, wie gesagt, schon sauber, wenn der Hugo so am Boden haut und alles bebt. The dark side I sense in him. Ja, so ein bisschen schon. So ein bisschen, er wird auch immer grantiger. Ja, die dunkle Seite in ihm wächst heran. Ja, schaut mir so, als müssen wir uns wieder durch die Rattenplage koordinieren. They've come here. Amicia, the people. It's my fault. It's not. We all know what happened back there. Don't overthink it. Let's get to the map. That's why you came here. Ja, da koordinieren wir uns jetzt durch hier mit dem Stor, den wir haben. This will soon be over, Hugo. The rats won't want that. They're happy right now. Easy peasy. Der Stor ist Gold wert. Der Stor ist wirklich Gold wert. Vor allem, man kann den nahtlos da an die nächste Laterne anpflanzen. Das geht schon gut. So, versucht. Let me know which fire you want to go to. I'll open a path to it. So, jetzt ist bloß das Ding, wir müssen das da anzünden. Und dann haben wir nichts mehr zum Anzünden. Dann wird's vielleicht ein wenig eng. Sophia, light a way for us! Everyone, stay in the light! Everyone, stay in the light! Und dann nemmen mer den vodern, wenn mer da han. Stay with me. Ja, wunderschön. Schau her. Frage is aber halt jetzt, ja gut, wieder a Stickel weitergehn. Da sieht mer net so gut, wann der, ja, ja, ja. Langt des? Wait, don't go too far. It's getting too dark for my prism. So, jetzt da liegt so Stroh, kann mer des anzünden? Ah ja, da is a Kisten. You can let go. Fine. Net. Ja, da is wahrscheinlich so Schwefelzeig drin, damit mer wieder eins craften kennen. Da is einfach so a Latern dazwischen. Kann mer des? Ah ja. Sophia, light a way for us! Stay close to me. Brennt des ewig? Weiß mer net. Oh, trotzdem sin aber generell weg. Ja? Sophia, open us a path! Stay with me. Stop now! I got it. Passt, gut gegangen. Schön, dann machen mer Meter. Meter machen! Sophia, light a way for us! Stay close to me. Verroder han schon wieder Dratzen da. Na, bah, mach Licht. Open the way for us, Sophia. Des kennen mer uns sparen, die Latern anzuzünden. Don't come too close. We're going to help you. We're going to help you! Ja, sicherlich! Oh mein Gott. Please! Goodness. Why? I hate you! I hate you all! It's over. Let's move. Come. Des war nix. Kinder, des war nix. Da müssen mer jetzt um die Ecken. This will stop. Too late. It's all ruined. Hugo. That's enough. Let go. Ja, des hat schon Sinn und Zweck, wenn da überall so Kisten sin mit ewig dem Loot-Scheiß drin. Oh Gott, des heißt nix Gutes, wenn Bolzen drin sin. That cart. Yes, it will protect us. There's something on the ground. A beam. It looks heavy. We need a way to move it. Wie soll mer jetzt den Balken da bewegen? Da is e Tür! Da is e Tür, die is zu. Natürlich is die zu, des war zu einfach gewesen. Jetzt passen mer auf, wo geht's denn da noch hin? Da sin mer gekommen. Da sin Ratzen, aber da war noch Loot hinten, glaub ich. Aber ich glaub, der is net so wichtig. Wart einmal. Ah, da is es so. Ja, ich hab schon verstanden. So. Der Bolzen liegt da net so gaudi. Feierbolzen! Wieso kann ich net? Ah, des muss ich craften. Feierbolzen. Dann machen mer so. Sophia, open us a path! Sophia, Path. Everyone, stay in the light. Jetzt pass auf. So. Kann ich des? Ja. Open the way for us, Sophia. Stay close to me. You can let go. Fine. So. Geht der dann automatisch da oben? Des war natürlich e geschmeidige Sach. So, dann ziehen mer da an. Get ready! Keep close to it. Müsst mer wahrscheinlich mitlaufen, nehm ich an. Yeah, you saved my skin back there. Ah, irgendwann müssen mer vielleicht fangen. Doch net. Ja, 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 is schon gut. Jetzt chill. Wo geht's weiter? Wo geht's weiter? Wahrscheinlich da eher links. Kann mer da irgendwas anzünden? Ich weiß es aa net. Seh nix zum Anzünden. Han da Laternen? Bin ich blind oder? Wart einmal. Nein, des tun mer gleich einmal weg. Er hat's Facki umgehaut. Entschuldigung, des hätt mer noch essen kennen, ich weiß eh. Oh, da is noch so e Bolzen, der is da aa net so gaudi. Der is da net so gaudi. Kann mer den da vielleicht irgendwo hintere schießen, wo ich net hieseh gescheit? Weiß net. Kruzifix, des war Spaß, ich weiß eh. Ich weiß eh, was mer jetzt mit dem, kann mer den vielleicht schirmen? Natürlich kann mer den. Ey, mein Birger, des is wieder too obvious. Sagt er wieder net, der Birger. Die obvious Sachen, die sagt er net. Was is denn mit dem Counter? Des is der Gute. We're getting there. The map. Schaffen mer schon. He's the key. But it's so old. He's been dead a long time. Nimm halt den Karren. There will be something left. Something to save you. Is mir grad eingefallen. I don't care about me. Dass mer den wahrscheinlich schirmen kann. Don't say that. You're everything. Der Prophet schreibt der, so wie zu der. This is hell, yes. But we've got a lead. So we stick together and see this through. She's right. Crafte mal Zeug, dann kannst du mehr mitnehmen. Oh, Scheiße, da hat sie recht, die gute Frau. Und mal einen sehen. And I'm sure there are survivors. Their palace is like a stronghold. Und da haben wir einen Haufen von dem Scheiß. It's the Count's duty to offer shelter to his people. Yes. Und da können wir eigentlich He's a real knight. auch noch zwei bauen. Da hast du recht, Wölfchen, da hast du recht. So, da sind wir nun. Können wir uns wieder mit dem Ding durch? Sophia, light a way for us. Hab ich das Gefühl? Stay with me. Stay with me? Ja, dann müssen wir auf halbem Weg wieder wechseln. Come on. Gehen wir rückwärts. My prism isn't getting much. Open the way for us, Sophia. Everyone stay in the... Ah! Amicia! Ah! War zu einfach gewesen. Hat keiner gesehen. Sie haben nichts gesehen. Okay. Flashbang! Aufgrund der Flashbang-Granate haben sie nichts gesehen. Ist da auf halbem Weg. Ja, da hinten ist noch was. Das hab ich natürlich wieder nicht gesehen. Ach, Birge, Birge, Birge. Open the way for us, Sophia. Stay close to me. Oder Stop now. Deal. Wo liegt der Tote? Pfui Deiwel. Pfui Deiwel! Ah, nehmen wir mit. Da ist da wieder was zum Anzünden. Na, sicherlich ist da was zum Anzünden. So. Nochmal. Sophia, so. Open us a path. Open us a path! Stay with me. Da. Open the way for us, Sophia. Ja. Stay close to me. Easy. Sie haben nichts gesehen, sie haben nichts gehört. Sophia, open us a path. I open the path. Up there. It's there. To glory. Ah, all right, let go. I got it. Springen wir da rauf. Oh, quick. Da springen wir. Oh, Scheißfinster. Stockfinster ist. Zum Glück bewegen sich die Toten nicht ein, so verschreien sie nicht. To think it was Mister Shadow, verschreien Sie es nicht. Now, Basilius. Where are you? Wundern Sie mich nicht. Erreiche die Ruinen im Herzen der Insel. Hammer. Finde einen Weg in die Ruinen. Yes. He has to be down below. The map could be the entry point. Da muss ja da in der Mitte irgendwas sein, oder? Breaking it? I guess so. Müssen wir da ein Loch reinmachen, sehe ich das richtig? Aber wie? Fackel anzünden wär mal nicht schlecht, damit ich irgendwas seh. To think this island was just a dot on the map for me. To think that we didn't even know it existed. Da drauf. Da gibt's nichts. Aber wieso ist jetzt so stockfinster? Ich kann nichts sehen. Ja, irgendwas reinhauen brauchen wir nicht. Warte mal. Finde einen Weg in die Ruinen. Also ich hab doch da in der Mitte irgendwas umeinander gereiht. Da mit dem Ding muss ich doch irgendwas machen können. Irgendwas Schweres drauffallen lassen, zum Beispiel ein Stor. Funktioniert nicht. Wer hätte das gedacht? Nochmal auf. Oder drunter, ja. Ich seh halt nix. Vielleicht kann man irgendwo mit der Armbrust reinschießen und dann so einen Pfosten um da oder so. Weil es ein Hugo vom Podest. Da ist jetzt stockfinster. Das kann ich mir nicht vorstellen, dass es stockfinster ist, dass man nicht sieht, was man tun muss. Das wär komisch. Wär ein komischer Scheiß. Da kommt man auch nicht mehr auf, wo man runtergesprungen ist. Der Ring, ja, ja, ich mein, aber ich kann ja nix mit dem Ring machen. Das ist ja kein, wie soll ich sagen, das ist ja kein Item in dem Sinn. So. Normal haben doch so Sachen alle weiß markiert oder so. Come on. Okay, da kommen wir. Ah, okay, okay. Pfosten umschmeißen, sag ich doch. Stay back, all right? Ready? Sag ich doch. Whew. That was liberating. Hätten wir uns theoretisch drei Kapitel sparen können. But that's too bad, because it was very old. Yes. Come on. Ah, Flashbang! Ah, Flashbang! Oh no! Was war das schon, das Kapitel? Nicht, oder? Nein. Na, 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 na. Das hätt mich jetzt stark gewundert. A hallway. It's been sealed. Sealed against what? Let's go see. This is it. Come! It's too dark. But the dark is afraid of you too. Just one light, and it's gone. Come on, we'll find the light. Sehr schön. Look, this leads somewhere. Muss ich schnell was nachschauen, um ein Detail zu überprüfen. We're the first here in a long time. Schade. Oder haben wir zwei Bolzen? Wir haben tatsächlich zwei Bolzen in dem Köcher da hinten drin und haben halt auch tatsächlich zwei Bolzen. Mist, kein mehr. So, können wir gleich mal ein paar Sachen craften, damit nichts passiert. Machen wir lieber so eins da. Und Schwefelscheiß, wenn wir finden, rein damit. Hab ich irgendjemand übersehen eigentlich? Ich weiß nicht. Ich bin ein bisschen konzentriert, muss ich sagen. Krieg ich, dann stirb ich wieder so oft. Die Jessie schreibt: „Ich bin spät, schau's natürlich nach, aber wollten die jetzt einen Hugo essen?“ Ganz so krass nicht, aber ja, ein bisschen schon. Die haben da Leut geopfert und so. Aber kannst dann nachschauen. Kannst nachschauen. Bin auch gar nicht oft gestorben. Das ist richtig gut gegangen. It's getting darker. I'll light it up. Yes, please. Nein, nicht mit dem Bolzen schießen, das ist behindert. Wait, something's happening. Oh, please, no. Oh Gott, was passiert denn jetzt wieder? What the hell? Fucking Todesflashbang, Alter, Alter! Look at the size of this place. Alter, wo zur Hölle haben wir denn jetzt? Some sort of temple? It looks like it, yes. Okay. Da ist eine große Tür. On the ground, look. The Order's symbol again? Yes. This is the place. Basilius is here. Somewhere. Ich glaub, wir werden jetzt dann gleich die Übe. Hat ein bisschen Indiana Jones Vibes. Bisschen. Tomb Raider, Indiana Jones, irgendwas dazwischen. Nehmen wir alles mit. Weiter geht's. Look at that door. What a mess. What happened here? Schlägerei ist da wahrscheinlich passiert. Burn marks. Ja, aber auch ein bisschen Magie, ein bisschen, ja. Was it an accident? Närrischer Tuck. I'd say they were blown open. Schmeiß dich das nächste Mal selbst in das Loch, dann haben wir dich und deine Dummheit los. Let's see the rest. There was another blast here too. Ah, freu mich wieder. Das letzte Mal Herr der Ringe anschauen ist schon wieder 2 Jahre her. Letztes Jahr hab ich's auslassen. Ich freu mich. Immer an Weihnachten, muss sein. She destroyed all this. She wanted to take Basilius back. Wo ist der Herr der Ringe Squad? She forced her way through. We're on her trail. We are on her trail. There's space behind. Let's try through there. We're really going through there? Don't worry. It held for centuries. Going deeper. Hopefully we'll catch up with her somewhere. We'll see. Größte filmische Meisterwerk, das jemals gemacht wurde und wahrscheinlich jemals gemacht werden wird. Wenn man mich fragt. Careful with the drop here. Careful with the drop here. Okay, go. Landslide. Also ich hab jetzt nicht den Eindruck, dass wir da jetzt gleich auf irgendwelche Rittertrottel und so einen Scheiß treffen. Aber ich bin gespannt, was Neues kommt außer Ratten und Ritter. Schöne Wörter mit R! Ratten! Ritter! Radeltour! Hä? It's stuck. Steckt fest. Wir haben da, du hast ein wenig WD-40 dabei, weil ich weiß es nicht. Von daher, Raiden! Im Zweifelsfall immer der Nase nach. Absolut richtig. Das war übrigens, Achtung, Spoiler. Ich mach jetzt so, dann erzähl ich was, dann mach ich wieder so. Und wenn ich dann so schau, dann kannst du wieder zuhören und einen Sound anmachen, wenn du zur Herr der Ringe-Serie nicht gespoilert werden willst. Eins, zwei, drei. Der Satz war unfassbar wichtig, weil in der Herr der Ringe-Serie, ja, ich hab's ganz angeschaut und sie ist fürchterlich, merkst am Schluss, dass er der Gandalf ist, durch genau den Satz. Wie sagt's, im Zweifelsfall, Junge, bla bla bla, Fuß, blub, irgendwas, immer der Nase nach. Und dann weißt, dass der, der vom Himmel runterfällt, dass das tatsächlich der Gandalf ist. So, kannst wieder weiterhören. Wollte ich kurz loswerden. One is still sealed. You think Was hammer jetzt da gefunden? It could explode. In a tank like that. Oh. Yes. Let's try it against that door. Really? Was ist schlimmer als Ratten und Ritter? Richtig. Laserhaie. I've done my fair share of blowing things up, you know. Das ist richtig. There. In einem Tornado. Now take cover. Amicia, you handle the ignition. I handle the ignition. Wir gehen mal in Deckung. Schieße ein Ignifer auf die Kupfertanks, um sie explodieren zu lassen und Objekte in der Nähe zu zerstören. Okay, bye. Alter, das tut aber gleich en ganz schöner Schädel. It worked. Das hast du erst da gemerkt, Schwachbirger. See? It's holding. Come on, it'll be fine. Kannst Birgerin fragen. Ich hab in der „Wann ist er da, der Halbart? Wann kommt der Halbart?“ War das Erste, was ich gesagt hab, das ist der Sauron. Gib mir den Brief und Siegel. Und dann kann er nur noch der Gandalf sein. Mir war das schon klar. Aber der Letzte muss das gespannt im letzten Satz, in einer der letzten Szenen. An was merkt man's denn noch, was ich vielleicht übersehe? Ich mein, ich weiß auch nicht alles. Sicher, dass das der Gandalf sein soll und nicht der Saruman? Ja. Sharknado, Alter, schon lang nichts mehr davon gesehen. Let's take a look around. Da hammer was. Da hammer was. Wie kriegen wir das da vierer? Wahrscheinlich Ignifer draufschmeißen, oder? Ich weiß auch nicht. Da hinten ist eine Kiste. Kistige Kiste. Jetzt schmatzt mer nicht so viel, spielen wir lieber, müssen wir Meter machen. Meter machen! Ja, super, nochmal schnell gespoilert ohne Vorwarnung. Ja, dann tut's mir leid. Also ganz ehrlich, wenn du der Herr der Ringe-Besitzer nicht angeschaut hast, dann hat's dich auch nicht wirklich interessiert. Sei ehrlich, dann hat's dich auch nicht interessiert, ist ja scheißegal. Shit happens! Oh, da können wir durch. Okay. Die Frage ist, was genau tun wir jetzt da hinten? Ich check's nicht ganz. Bauen wir mal so die Dinger zusammen. Und schmeißen wir da mal so Dinger auf. Bang, bang, bang! Daran, dass er mit Motten redet. Unbelievable. Da hab ich wahrscheinlich nicht aufgepasst, weil ich mich nicht. There are birds here? Hab ich. Yes. Oder? Cave birds. Weiß ich schon wieder nicht mehr. Which means we're not alone here. And he's not alone either. Das war eine Erinnerung. Exactly. Let's keep going. And maybe we'll see it. If it hasn't been too scared. Yes. Hell, die war 3 Wochen im Urlaub, wie soll man da weitergucken? Du, die Folge ist schon seit über einem Monat heraus. Außerdem gibt's auch im Urlaub Internet. Mit Netflix und so. Ja, Pech, tut mir leid! Müssen wir doch durch das Loch da durch. Zum Craften haben wir nichts Gescheites zusammengeklaubt, weil wir nur am Meter machen sind. Nur Meter! Außerdem ist die Serie sowieso absoluter Scheißschrott. Also ganz ehrlich, erklär mal irgendjemandem, um was in Rings of Power geht. Wenn du das angeschaut hast, zu halber, drei Viertel, wann auch immer. Was genau tun wir jetzt da? Ah ja. Ist da ein Glücksspringer? Dann gehen wir wieder zurück. Also. Everybody all right? Guess so. All clear. Let's go back. Stinklangweilig. Stinklangweilige Scheiße, ganz ehrlich. Da reißt's auch nicht aus, ob das jetzt der Gandalf ist oder nicht. The Order's guard, probably. We found Aelir's trail again. She didn't like to take prisoners. So, they pushed her, I guess. Da oben ist ein Wagel, ich hab's genau gesehen, und das müssen wir irgendwie da runterfahren lassen. Ich weiß zwar nicht wie, aber das werden wir rausfinden. Sag ich dir, wie's ist. Look, that cart's loaded with the same Greek fire tank we saw. Was haben wir da? Ein bisschen Loot. Ein bisschen Loot, dann drehen wir das drum auf. Let's check. Und lassen wir's runterfahren. Tät ich vorschlagen. Ah, it opens the portcullis. The cart is about to go. Well, off we go. Herr Ruhetag, ich wenn Herr der Ringe nicht, ich möcht mitschmatzen können. Ja, darum hab ich's mir ganz angeschaut. Ansonsten hätt ich auch wahrscheinlich ab der Hälfte aufgehört. Absoluter Scheißdreck. Because I'm as desperate as her? Ah, also von vorne bis hinten absoluter Scheißdreck. Was mit den Hobbits gemacht haben, ist eine absolute Frechheit, Alter. Ah, die sind so gutmütig und wir halten immer zusammen und bla bla bla. Ja, aber wenn du deinen Fuß verstauchst und dein Korn nicht ziehen kannst, ja, dann verreckt deine ganze Familie. Tschüss dann. Das ist lauter so ein Scheiß. Also so unterirdisch schlecht. Well, we are. Wer das gut schmatzt, dem kann ich leider nicht helfen, ist ahnungslos. Brotlos ahnungslos. So, wo sind wir jetzt da? Viel wichtiger. No, no! Oh Gott, zünd mal lieber das da. Amicia, quick! Ja, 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 Feuer, Feuer. Feuer, Feuer, ja, Alter, was passiert da? Brudi! Those rails. They built all this to keep them at bay. What? Yes, we can clear a path. If you say so. Where do we start? Jetzt pass mir uff. Die Frage is jetzt halt, kemmen mir das Licht hernemmen zum... Sophia, open us a path! Stay with me. Was genau müssen mir jetzt da tun? Jetzt gehn mir mal zu so einem Ding da hin. Hier. Open the way for us, Sophia! Everyone stay in the light. You can let go. Deal. Die Dinger kann ma schieben. Good. They can also be pushed. Give me a hand. Sure. Die Frage is, wohin? Yes. Come on. Die Frage is, wo müssen mir die hinschieben? Alle vorn, da vorn hin, oder was? Wart einmal. Jetzt looten mir erst einmal da. Will nix passieren. Ja. Man kann die auch herziehen, oder was is denn da? Wie kommt man da? Sophia, open us a path! Moment, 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 mit dem Prisma. Ja. Hilft das was? Ja, das muss schon helfen. Also wir müssen da über die Brück drüber, das is mir schon klar. Und da han im Boden han diese Rillen. Und anhand von, ich glaub, den Rillen entlang kemmer's All right, let go. Fine. Seh ich das einigermaßen richtig? Probieren wir jetzt einfach mal. Da nämlich in alle vier Richtungen han da Griff dran. Stuck. Damn, the rail's damaged. Ach, the rail is damaged. Okay. Ich schieb's einmal vier, weil is ja wurscht. Weiß zwar nicht warum, aber. Open the way for us, Sophia! Everyone stay in the light. Da hinten gibt's auch garantiert irgendwas. Sophia, light a way for us! Stay close to me. Well done. That's enough. Let go. Of course. Wieder aufhören. Wir nehmen das Zeug da mit. Ja. Was is jetzt da? Da kommt man auch nicht weiter. Ah, Moment einmal, da geht eine mittlere Schiene, geht auch noch durch. Ja, machen wir so. There's a junction in the track. Let's switch direction. Ja, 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 ja. Versteh schon. Ja, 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 ja. Hey, Hugo. Was hältst du von der Trilogie Der Hobbit? How many times those rats have tried to get us? Yes. Nicht so geil. Lots. Es geht, ja, es ist seichte Unterhaltung, aber kommt nicht an den Charme von Herr der Ringe an, einfach weil's 10 Jahre, weil's einfach in der falschen Zeit gemacht ist. Es ist ein sicheres CGI-Fuckfest. Gefällt mir nicht. This wreck seems to be in the middle. Let me see. Ah, das können wir wegsprengen. Das können wir wegsprengen, Freunde der Sonne da hinten. Laut. No more cart wreck. Just have to get to that other track now. I can't wait to see what lies beyond that bridge. Are you really sure Ja, kriegen wir schon. Jetzt müssen wir wieder da rum. Carrier is the answer you need? How could he not be? Dass wir die Ratzen da anzünden, damit nichts passiert. Aelia led us here. So, mit irgendeinem Drum müssen wir da ja umkommen. Das gibt's ja nicht. All we have. The truth. Vielleicht mit dem da wieder, hä? How are you doing? Wenn wir da wieder, das Erste, was wir angehen, wieder zurückschieben. Nichts geht über das Original Herr der Ringe. Der Herr der Ringe ist einfach im absolut perfekten. Labert's einmal nicht so viel da jetzt im Game, ich möcht gern was verzählen. But most of all, I'm sure we have no other option. Fine. That was... Forget it. No, I'm really sorry. Bla, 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 bla. We have to do this. We have to do this. Das ist richtig. Da seh ich doch eh schon, dass da so weitergeht. I'm not. Der Herr der Ringe ist zum perfekten Zeitpunkt rausgekommen. Scheiß auf den Loot, den wir weiter mit einmal. Nämlich, wo ein CGI gut genug war, dass bestimmte Dinge richtig gut ausschauen. Und wo ein CGI aber noch nicht weit genug war, dass man jeden Scheißdreck aus CGI macht. Also aus Computerding. Und da ist der Herr der Ringe einfach genau im richtigen Zeitpunkt gemacht worden, zur Jahrtausendwende. Und nichts wird auch jemals wieder diese Trilogie auch nur ansatzweise ankratzen. Und ich bin mir sehr, sehr sicher, dass irgendwann jemand das versuchen wird. Mit einem Remake und sonst irgendwas. Wobei nach dem grandiosen Scheitern der Amazon-Serie überlegen sich das diverse, Betonung auf diverse, Regisseure wahrscheinlich fünfmal, die Herr der Ringe-Lizenz nochmal anzugehen. That girl must have been one fearsome fighter. Scheiß auf den Loot. Ich glaub, ich hab mir da grad verhört. Ja, der kostet nur Zeit jetzt. He was everything to her. Something bad was happening to him. Ich glaub, das macht Der Herr der Ringe hat einfach, da is noch so viel. Er hat die ganzen Orks, die haben zwei, drei Leit angesteckt, die haben 5 Jahr nix anderes da wie Kettenhemden geknüpft mit Händen. Die haben am Schluss keine Fingerkuppen mehr gehabt, keine Fingerabdrücke mehr. Lauter so Sachen. Und dann schaust du einmal, gut, zugegebenermaßen, die Orks sind das Einzige, was ziemlich brauchbar ausschaut im Ringe der Macht. Aber es ist halt einfach, keine Ahnung. Ja, CGI macht halt das alles kaputt irgendwie. Dinge passieren. Reagan, wenn du dir überlegst, was Peter Jackson an Arbeit in so Miniaturaufbauten gemacht hat von Helms Klamm und Minas Tirith, macht halt keiner mehr. We should go back. Protect one, protect all. That's the writing from the fort's chapel. Aufpassen jetzt, sonst kriegen wir wieder nix mit. Aelia. The carrier's protector. Was, das ist die Aelia, die da liegt? She really gave them hell. But she died alone. What's wrong, Hugo? Don't want you to die. I'm alive. I'm alive. Oh. Come on. You're a big boy. Let's have a look at that door. Galadriel ist die Schlimmste. I know how it feels. Stimme dir zu. Die eine sehr fortsetzen Mistviecher, der bock's überhaupt nicht. Fighting not to be alone. I just hope you found peace where you are. Ich schwör's dir, alles deit drauf hin, dass der Missy am Schluss stirbt. Ich flipp aus. We should go back. What? After all this? Come on. Are you feeling better? So-so. Stimmt nicht ganz gut, Dante. Peter Jacksons Meisterwerk bleibt Meet the Feebles und Bad Taste. Wissen aber nur Pro-Gamer. Well, let's open this door. Schon wieder sehr traurig. Ah, schon wieder sehr gedrückte Stimmung hier. Ja, gefällt mir gar nicht. Was müssen wir da jetzt tun? Was ist denn das da? Take care of it, Hugo. Yes. Hugo muss das machen. Sophia, can you take care of it? Ja, wir haben halt da aber vier Schalter, wenn ich das richtig sehe. Was ist das dann? Schauen wir erst mal, was da was tut. This one opens the top and bottom bars. Huh. I think this is a break. Wait, that thing that came out of the ground, is that a crank? I think so. Kann nix sehen. Ach, da oben kommt der Bolzen raus. Okay, verstehe. Pass auf. Oh Gott, jetzt sind wir wieder bei so einem komischen Idiotenrätsel, da wo ich mich anstelle wie eine Kuh beim Scheißen. You can stop now. Very well. Nein, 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 nicht stoppen. All right. Nicht stoppen, du bleibst drin, du holst dir da schon so einen Riegel. Was tut sie? You can let go now. My pleasure. Jetzt kann sie. Jetzt zieh ich an dem da, dann fährt wahrscheinlich der hintere. Was man so macht. All right. This is something. It's moving the middle bars. Ja. Ja. Und jetzt tust du da hinten. Hugo, I need your help. Nein, nicht Hugo! Ich möcht sie schicken. I'll let you do it, Hugo. All right. Wieso kann ich da bloß ihn schicken? Ich möcht ja sie schicken. Du denn jetzt, komm da. Kommst du heut noch? Jetzt, wenn er da anzieht, dann fährt der Bolzen da rein und hält die Dinger zurück. Ja, haben wir's schon. Jetzt pass auf, jetzt machen wir so. Na, geh hin. Zieh die zwei zurück. Ja. Go on, Hugo. Na! Wieso kann ich... Das versteh ich jetzt nicht. Warum kann ich Sophia da nicht hinschicken? Take care of it, Hugo. Yes. Ach so, der Hugo kann nur die äußeren, sie kann die, okay, verstehe. Okay, okay. I think we'll need an extra hand to open that door. Ja, ich versteh schon, ich versteh schon. Sophia, so. Can I count on you? Let's do this. Kann ich sie dann da hinschicken zum dem Ding dran? Weil ich muss ja dann den außen da halten. Ich mein, sonst anders funktioniert's ja net. Aber ich seh halt dann nimmer aus. You can stop now. All right. Bleibt das Ding jetzt da klemmen, wenn ich außerziehe? Wahrscheinlich net. Ja, wie genau soll denn dann das bitte schön funktionieren? I need a hand, Sophia. Ich bin ein totaler Volldepp. Ich bin ein totaler Volldepp! Ich hab gemeint, die müssen fixiert sein, damit ich das dran kann. Also gut, ich weiß jetzt net, ob's funktioniert, aber wir werden sehen. Oh, ich darf jetzt da gern dran. Also kann ich noch net dran. So, auf alle Fälle Kisten. Da hinten ist auch eine Kisten. How many people were operating this door? Need to go back to it. Also die. Jetzt kommen sie wieder. Da kann man auch irgendwas. Hallo, geh mal ein wenig schneller. Please don't leave me again. Hugo, I need your help. Hugo, gehst du mal da rein, da haben wir eine Tür gefunden. Braver Hugo, mach die Tür auf. Das ist wahrscheinlich eine Erinnerung, oder? Look. Children's clothes, toys. Kinderkleidung. Basilius. They're his. This doesn't look like a playroom, though. They took them away from him. It means he's close. Somewhere beyond that door. One hell of a door for a child. Not just any child. We'll see. Let's go back to that door. Irgendwie ist da was verkehrt. Jetzt machen wir mal Hugo. Nein, jetzt machen wir mal so. Wieso kann ich jetzt den Hugo da net umschicken? Jetzt bin ich vielleicht gleich narrisch. Macht wieder überhaupt keinen Sinn. Ziehen wir an Demo. Wieso kann ich jetzt den Hugo da nimmer hinschicken? Hallo? Go on, Hugo. All right. Normalerweise, wenn ich das jetzt so mach, dann kann ich doch das Ding nimmer nach rechts fahren. Hey, there's a cart over there. Maybe we can use it. Was? Da ist ein Wagen. Wo ist ein Wagen? Was für ein Wagen? Oder wo schauen wir? Cart. I'll need help to hold this thing open. I need your help, so you can let go now. Sophia, can you take care of it? My pleasure. Sophia, mach mal auf. Ich mein, das ist eine Kisten. Das ausschaut wie eine Kisten, aber ich mein, die brauchen wir nicht. Ja, ich versteh schon. Ich versteh schon. There's a pole attached to it. It must be for something. Ich versteh schon. Ich versteh schon. Und damit können wir jetzt wahrscheinlich einen Hebel links oder rechts fixieren. Nehme ich an. Steht der da schon richtig? Kann ich da nicht durchschießen? Stop. Hugo, du hörst einmal auf. Wieso kann ich da nicht laufen? Kinder, bitte. So, die Frage ist jetzt, machen wir so. Ja, da werde ich halt nicht durchschießen können, nehme ich an. Ja, ist mir schon klar. Ist mir schon klar, aber wie kriegen wir jetzt die Gaudi da auf die Seiten? Geht da das Tor möglicherweise auch auf, wenn wir das so machen? Wenn wir sie machen lassen müssen. Jetzt pass auf. I need a hand, Sophia. Consider it done. Machst du das mal? Ja, dachte ich mir, dachte ich mir. Dann machen wir den Bolzen da fest. Ja. Haben wir's schon! It works. One bar done. Now for the rest. Ja. the rest. Hugo Boy. One Hugo Boy. Bitte Gott, du machst fest. Wieso kann ich em dann nimmer umischicken? Wieso kann ich em jetzt dann nimmer umischicken? Sie kann eigentlich aufhören. All right. Sophia, can I count on you? Merk ich grad so. Und dann geht er hin. Da geht aa das Tor auf. I'll let you do it, Hugo. Hugo, festhalten! Schneller, Hugo! So, dann kommt da oben aus dem Löcherl da der kleine Pfosten raus. We can let go. That ground lever looks fully out now. Let's give it a try. Let's open this, Sophia. I'm a bit nervous about it, to be honest. Ja, ja, ja. It's working! Yes, this is happening. Irgendwie passiert überhaupt nix. Also mit der Tastatur ein bissel. What's that smell? Ja, wahrscheinlich hat er 5000 Jahre Luft. We can still close it. No, we'll find Basilius. Goodness. Der Watermelon schreibt: Servus, wie findest du die Story? Bis jetzt find ich's ziemlich cool gemacht alles. Ich glaub, es ist ein bissel lang, aber das stellen wir dann fest, wenn wir durch sind. Door all together. We're here. If you want to go back, das entscheide ich dann am Schluss. Now is the time. Let's go. Erkunde den Rest des unterirdischen Bereichs. Please, Hugo. Ui Deiwel. Jetzt gehen wir ins Ratzennest wahrscheinlich. What are we breathing? Rat's nest. But the air is much thicker. It's been there a long time. Since Basilius? Die Ratzennester schauen doch auch irgendwie so aus, oder nicht? Oh, I feel funny. Mit Sicherheit eine ganz schlechte Idee, finde ich. Noise. Courage. What is that? Mehr Rätsel. This is not welcoming. Let's see. Weiß ich nicht, wenn wir da umeinander fuhrwerken, dann wecken wir wahrscheinlich wirklich einen Balrog auf. Okay. Brauchen wir das Ding? That did something. Definitely. Prepare to run, just in case. Prepare to run, just in case. Jetzt auch nicht so super gut an. It's a bridge. This place is a goddamn underground fortress. Let's keep going. Doch sie haben zu tief gegraben, sie waren zu gierig. It seems to go all the way. But there's a missing piece. Ah, yes. Oh, feiner Stiegel, Hugo. Look, here. There's a way down. Well, it's steep, but... Right. It could work. I'll try first. Be careful. Okay. Amicia, no! Oh, das ist ein Leichenhaufen. Sehr schön. No! Du kannst nicht vorbei! Na, was? Ah! Was in Gottes Namen hab ich denn da jetzt tun sollen? Derzeit nicht! Nein, derzeit nicht! Nein! Hab nicht aufgepasst! Überspringen! No, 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 no! Okay, hätte ich laufen müssen. So, was haben wir da? Nothing broken. No, just a bit shaken up. A bit shaken up? That was a bad idea. Bad idea. Come back. Ich bin jetzt da. I'll look around and see what I can do. Wait for me. Take care. Yes. Amicia, ich komm doch schon wieder raus, jetzt tu dich mal nicht How am I going to get back? Wait. Zeig mit da. Mehr Loot. They left the bridge pieces. Kettenteile, Bridge Pieces. Schauen wir mal an. Oh, was ist da? Na, da kommen wir nicht runter. Und was tun wir mit den Scheißketten da? Kommt man da durch? Ah ja. Ich verstehe. So, keine Ahnung, was jetzt passiert ist, aber schauen wir mal aus. Ist jetzt die andere Ketten aufgefahren, oder was? Pass mol Obacht. Komm mer mol. Un nochmol da durch, kann mer da jetzt durchsteppen? Oder? Hey! I don't know what you did, but it worked! It's those chains! They handle the bridge! Come on. She's going to get hurt, Sophia. Kriegen mer schon. She'll be fine. So, der Bolzen, der steckt da aa net so gaudi drin. Really? Dann machen mer jetzt einmal, craften mer mal so ein Ding da. Nehmen en Feierbolzen, den bolzen mer da um. She's stubborn. Und dann ist die Frage. This is all terrifying. Ja. I'm terrified. But it doesn't mean we're not strong anyway, right? Aber wie kommen mer jetzt da um? Yes. Wie zur Hölle kommen mer jetzt da um? Keep it a secret. Thank you, Sophia. Jetzt machen mer da hinten einmal an. Schadet mit Sicherheit aa net. Wie kommen mer jetzt da um? Ach, mir haben so ein Salpeter-Ding, oder? Teer mit Schleuder, kann ich das da net mal, der mer halt das da mal so rein. Ja. Den nehmen mer mit. Oh, da ist so Schwefelzeig. Nehmen mer aa mit. Ah, easy. Easy. Kriegen mer schon. Amicia! How are you doing? Just perfect. I'm doing just perfect. I feel surrounded. Don't get too used to it. Ja, ja, jetzt stress dich mal net, das regel ich schon. Ich regel das schon. I told you she'd do it. My name Amicia de Rune. I can handle some serious shit. Craften mer mal mehr so Zeig noch, damit mer mehr mitnehmen können. Einmal da mal durch. So, was gibt's jetzt da? Schwefelloot. Das Zeig da. Ah, da hinten ist noch sowas. Jetzt schauen mer mal. Zünden mer mal das Karre noch. Aber wir müssen mal da dahinter nach rechts. Kriegen mer hin, du, das kriegen mer hin. Gazastreifen. Oh, da können mer noch was looten. Noch ein wenig Platz halt machen. Dann machen mer den da. Hoppala, falsche Waffe. Hoppala, falsche Waffe, bitte, danke. Well done. Sehr well done. Did it work? Yes, we can cross all the way. Lieber Medium. You need to find a way to come back now. I will. Don't worry. Was haben mer da? Please. Da gibt's noch mehr Loot. Ach, da komm ich net rein, weil ich kann. He's holding on by a thread. Oh, Lord, I hope I'm not wrong. Da hängt überhaupt nix am seidenen Faden. Hallo, wir haben ein absolutes Pro-Gamer. Keep going. Gazastreifen. Of course I will. You can handle this. You can kickle this. I know you want to. No, I will. I will do it. Well, she means it, boy. Trust her. Come on, Basilius, give us something. He's worth it. I promise. I beg you. Hinten steckt noch ein Bolzen drin. Bolzen kann man nie genug haben. Damn wreck. Hey, you're stuck, right? Yes! Can't go further with my cart! Go around the wreck. We have something for you. Coming! Wie soll ich da jetzt wieder durchkommen? Wieder mit dem Schwefelscheiß, hä? Machen mer so. Ja. Hey, I'm here! Ah, are you all right? We found more Greek fire. I'll send you a tank to get that thing out of the way. Schick dir einen Tank, um das. Was rammen mer aus dem Weg? Perfect. Was rammen mer aus dem Weg? Step back, Hugo. Oh, da ist ja ein Tank. I see it. Dann schießen mer da mal drauf, tät ich vorschlagen. Kann ich. Ah. Was noch? No! You need to bring it closer to the cart. Ach, ich muss an den. Ja, ich muss da aniziehen, ich hab schon verstanden. Focus this time. Ja, tu her. Tu her das Ding. Ich muss erst hinziehen, ich hab schon verstanden. So. Ja. Oh, schmeißen mer's in. Did it work? Bum, bum in die Sum, Sum. I'll go back to the cart. Yes. Wie kumm ich da jetzt zurück? You're almost there. Muss ich da jetzt nochmal so ein Ding einwerfen, oder was? So. Fucking Ratzenviecher, ich kennt eier scheiß Nestl an. Back to it. Now focus. Find Basilius. Grab whatever you can find and get out. Then. Da vorne is eh schon die Latern. Na, egal, da. Tu ich mir nicht. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Gradaus sollst fahren, Weiberleit. You did it! I'm a big girl. I know. Oh! I wasn't scared. I can attest to that. Oh, große Kiste. Weißt was? Die hol ich mir jetzt. Einfach, weil ich wissen mag, was drin is. So große Kisten haben wir selten. Brauch ich nicht so lang zum Aufmachen. Das war jetzt aber nicht gleich. War jetzt wieder risky. Hat funktioniert. You're here. Hey. Is schon gegangen. You're here. It's all right. Klein Hugo, alles gut. Alles gut. Haben wir ein großes Mädchen. Großes Mädchen, easy. We'd better go. We better go. Das ist der erste vernünftige Satz, den ich seit langem gehört hab. Abflug. I'm scared, Amicia. I know. Abflug. We've been through a lot. But it's like it's not my mind. Is it not my mind? Basilius's? Maybe. Da was, It's really heavy. Kann man da jetzt um, oder? I'm scared. Müssen wir da Guess that means we're getting close. The end of the bridge. Time to see where this leads. Wenn wir nicht von da. We're not going back, are we? No, just checking the exit route. Just checking. No, I was just checking. Just checking the exit route. Oh, Entschuldigung. That smell, it's suffocating. Oh. Oh, it's wrong. Eini ins finsterne Loch. It's wrong. What's going on? It's there, Amicia. I don't want to. But we have to. Was ist da? We have to. Oh. Jetzt hab ich ein bissel Dark Souls Vibes. Lord. Oder? Oh mein Gott, was ist denn das? A cathedral. They built this for him. So, he's down there? Yes. At the heart of all this. Ja, aber warum sollten da der Basilius unten sein und das irgendjemand gut finden? Aelia failed to reach him, and this is what happened. But what? What happened? Ja, er ist der Oberrattenmann, der Rattikarl. You have to. He brought you here. It's your legacy. I don't want a legacy. I want to be normal. Why do I hear boss music? Ja, in meinem tiefsten Inneren her ist er. Before we get things back to normal, you must live. Ich glaub, da sitzt der Rattenkarl. You want that, but I keep ruining things. Wie lang lauft man da jetzt im Kreis, obi? But you don't do it on purpose. Was ist denn da für komische gelbe Letten an der Wand? You're a child. Ach, geh, das ist bestimmt wieder irgendein Scheiß. City too. It's tough, Hugo. We don't know each other very well, but I know you deserve a second chance. Even if we have to find it in hell. Yes. Da haben wir grad, gute, meine Damen und Herren. It's getting louder. I want him out of my head. We're close. If he's down there, so is what could save you. Ja, es fühlt sich auch grad, weil grad der Herr Riese schreibt grad, es ist das Ende. Es kann nicht das Ende sein. So, ich weiß, dass es mehr Kapitel sind. Aber es fühlt. I can't. Amicia! Sophia! Sweetheart. Please, I know. No, you don't. Why are you doing this? Amicia. Come, I'll carry you. We'll do this together. This is too much. I'm sorry you have to go through this. I do it for you. I want rest. You'll have it. But you must live first. I need you. I'm scared of myself. Stop. Amicia. You will live. We will fight. We will hold. Diese Dialoge kriegt oft ein Triple-A-Spiel nicht hin. Come on. Come. Oh mein Gott. Is that? Are you fucking serious? They imprisoned him. Why? They were scared of him, of his power. This is why they built all this. They were always afraid. They left a child to die. Also in Dark Souls dät er jetzt aufstehn, springen. They tore through their walls. They couldn't stop them. Flo, merci für den Zwickel. Die hab ich doch vergessen, du Lump. Verdammt. It started here. Hab ich übersehen, Entschuldige. What? Merci. The Justinian Plague. He was sad. So sad and angry. So that's why the Macula brought us here? Oh, there has to be something. A scroll? A file? Oh, something. I see nothing. Gelben Finger schon gesehen? She failed. Das sin Ratzenohren. Knackig. She failed, Sophia. I know. It's unfair. When I die. You won't die. I will also kill them all. No, Hugo. Uh-oh. He wasn't meant to die. When they took him from his protector, he lost hope. So he gave in to the Macula and condemned them all. And he was right. No, but if one word from her had reached him, he would have known he wasn't alone. He would have lived and spared millions. Do you understand? You won't die. I'm here for you, and I will give you the life you deserve. A life without fight. Do you want that? Let's find ourselves a home. I don't think they agree. What's going on? We must go. Oh, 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 ja, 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 ich bin schon am Laufen, ich bin schon unterwegs. Ah, wieso ruckelt das so stark? Ah, bin unterwegs. Ah, das geht nicht gut aus. Ah, ja, da gehen wir in das Tier rei. Das ist eine gute Idee, das ist eine gute Idee, Sophia. Ja, und springen. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Abflug! Mach die Düse, Brudi! On your left! The rock door! Schneller, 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 schneller. Oh, ja, ja, ja. Oh, oh, na, oh, wo rechts? Ich weiß nicht. Ruckelt ein bisschen, ruckelt ein bisschen. Unangenehm, unangenehm. Oh no, they're not slowing down! Er kommt doch die Ratzen kontrollieren. Soll er doch. We can still do it! Ah, schlecht. Try to! They're on our heels! Ganz schlecht. Und dazu noch irgendwie so feine, runde Kreise laufen. Ganz einfach. Run, Forrest, run! Trying! Weiß nicht, müssen wir da? Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Da ist es, ja. Ich bin schon unterwegs, ich bin schon unterwegs. Ja, oh, unangenehm, unangenehm. Laufen. Ignore them, Hugo! Breathe, keep running! Where's Sophia? Sophia! I'm right here! See an exit! Ja, ich seh die schon. Keep going! Ja, wir sind schon unterwegs. Wieso muss denn hier den Hugo irgendwie aufwerfen? Hugo, wuchs doch mal ein paar Zentimeter jetzt. Na, muss ich jetzt rückwärts laufen? Ah, das mag ich ja ganz gern. Auf den Bildschirm zulaufen, da wo ich ja so schön sehe, wo's hingeht. Yes, finally! Über den Boden. Boah, leck, Alter. Keep running, don't look back! Das ist schon verdammt gut gemacht, kannst du sagen, was du möchtest. Schaut richtig gut aus. I'll push you up, keep going! Außer die Situation, die nicht. Right! I see light! Lauf! Yes! It's the outside! No! Da hat man jetzt auch nicht recht viel versagen können, weil du einfach bloß geradeaus laufen musst, das ist okay. Aber sobald du halt um Kurven laufen musst, währenddessen du auf die Kamera zulaufst, ist halt voll beschissen. Tell me they're sealed inside. Jetzt halt Watermelon. Zehner ist zu viel. Bussi auf Nussi. Dankeschön. Bora Bayer, servus Birger. Hoff, es taugt dir. Gruß mich mal in der Zukunft. Bin noch eine Stunde hinten nach. The macula lured you in. Zukunftsbirger grüßt Zukunfts-Bora Bayer. Merci dir. Chains on him. Bussi aufs Nussi zurück. Yes. Watermelon, Zehner ist zu viel. Merci dir. That's what's most important. That's not what's most important. I'm scared to think people are that bad. I'm scared of what they'll make me do. You're right. Listen. There will always be people who do terrible things. That's how the world is. But you have to trust in your own goodness and goodness of others. People who care who want you to be happy. Friends. Like me. Friends make you want to be good, right? If you doubt it, I understand. Lesen kannst, oder? But you can trust me. You can trust us. Dann ganz kurze Sätze, ganz einfach. I trust you. We'll find a place of our own. Let's leave this island. We have a boat to catch and a sea of rats to cross first. Ja, müssen wir wieder durch ein Rattenmeer laufen. They won't stop us. Everything is different. Cooles Kapitel bis jetzt. Kann's jetzt aa gewesen sein, das Kapitel. Ja, dacht ich mir. Kapitel 12. Ein besseres Leben. War ein cooles Kapitel. Cool ausgeschaut, coole Gameplay-Mechanics. Cutscenes waren super. Taugt wirklich sehr viel, das Spiel. Taugt, is wirklich gut gemacht. Halt ich immer noch für ein Rätsel, oder is mir immer noch ein Rätsel, wie so ein mittelmäßig großes Entwicklerstudio so ein Spiel auf die Füße stellen kann. Das is Irrsinn. But It's not just about this island anymore, Hugo. Englisch kennen verlang ich noch gar nicht, aber wenn ich eh schon die Untertitel hab ich eh so riesengroß gemacht, die sind wirklich einfach zum Lesen. Das schafft ja jeder. Wie viele Kapitel sind's insgesamt? Das mag ich euch nicht spoilern. Ich hab's jetzt eh schon oft genug gesagt. Wir haben schon noch ein bissel was. Also wir werden heute nicht fertig. Beim nächsten Mal wahrscheinlich auch noch nicht ganz. Also wir werden noch nach dem Stream noch zwei Streams dafür brauchen, dann kann man fertig werden. Außer die Kapitel werden überdurchschnittlich länger auf einmal am Schluss aussehen. Wenn's Amicia sterben sollt, is Ratzentornado Time in Frankreich, das glaub ich auch. What she says? Mind the drop. All right. Müssen wir wieder. Wir haben, ja, immer wieder. Oh, da ist eine Fackel. Da ist eine Fackel, Brudi, der Tode hat eine Fackel dabei. Sorry. Yes. Die, glaub ich, geht ja nicht aus. Sorry. Come, we'll cross. We crossing. Good. Now we do things safe and slow. No taking stupid risks. Hugo, if you feel funny, tell us right away. I will. Heißt wirklich „Ich fühle mich komisch“ auf Englisch funny? Das ist interessant. Was dann eigentlich funny frisch, komisch frisch? All right, the harbor. Come. Hey, my lady. Ich kann auch nicht perfekt Englisch, aber ich verstehe das meiste. What is it now? Schmatzen kann ich zum Beispiel nicht gut. You're the Countess's guests, aren't you? Are you hurt? No. We have orders to escort you safely to the palace. Actually, we were about to leave. You have guests. Guests? Was? Wir haben Besuch? Von wem denn? Your mother and a boy. Of course. Was, Mom? Do you think she's going to scold us? I don't know. Ist mir scheißegal, ob unsere Mom böse ist auf uns oder nicht. We should go see her. It's been a long time. Yes. Ja, ich würd's auch mit weird übersetzen. We can't run away from this, I guess. Das komisch fühlen. I'm feeling weird. Und nicht I'm feeling funny. Funny ist so lustig. Lustig komisch. Only a mum can have such power over someone. Ist ja wurscht. All right. You know what? I'll head to the harbor and prepare the boat. You join me as soon as you can. Take this. Whatever happens, keep this flame alive, all right? Yes. Be careful. Don't worry. I've learned from both of you. Sie ist eine Gute. Press F for Sophia. Lead the way, then. Sie ist eine Gute. So, jetzt müssen wir mit ihm da mitgehen. Erreiche den Hafen. What will we tell her? The truth. Jetzt kommt Mami. Was wird denn derer jetzt widerfahren? Jetzt müssen wir derer wahrscheinlich wieder zwei Kapitel lang irgendeinen Scheiß nachtragen. My hero. What he says, der gute alte Asterix bei den Briten. Is the palace going to hold, sir? For now. Die müssen die auch alle wieder anschauen. The Count opened the gates to the people, but there's so many dead and wounded. We've seen that. Der Florian fragt mich, welche Grafikkarte. Careful! Stay back! 2080er Ti. That's the one we saw. Okay, man schon wieder überall Ratzen, aber die haben Gott sei Dank alle Fackeln, das ist gut. Yes. Where did they get it? You're safe as long as you stay inside this line. But outside, without light. Yes. We know. Anyway, you're safe now. Das hat schon ein paar Mal geheißen, dass wir da irgendwo sicher sind und dann haben doch wieder 5 Milliarden Ratzen gekommen. Are you not planning to evacuate? Not yet. Not until we've got everybody regrouped. Wir haben jetzt nirgendwo weitergekommen, irgendwie was an Hugo seine Krankheit betrifft. Ich hab eine finstere Vorahnung, was entweder mit der Amicia oder mit dem Hugo passiert. Ich sag das, wie es ist. Aus irgendeinem Grund. Come give me a hand with this. The rats are pushing on our east flank! We need torches! Wart, jetzt zieh mir Holzhacke und Feier mal, ihr Arschlöcher. Dann schon wieder Dortmund Ultras. We'll need it to carry the wounded. My belongings? You can bring them inside. All right, I understand. Good luck. Oder mit beiden, wenn's ganz arg gemein, ja. Ja. Keep them burning. Any breach could make the palace fall. And if the rats enter the palace? Then you're dead. Keep them burning. Have you fixed the piston yet? We need this cart on the ramparts fast. Ruckelt ein bissel. Another one. Aber so läuft's sehr stabil. Ja, also nur wenn wirklich viel, viel Charaktere, viel verschiedenes Licht, Schatten. Oh, das sind aber fette, fette Eimer. Ein Dortmund-Eimer. The child may want to look away. I know blood. Still, try not to look. Oh, oh. Ein gutes altes mittelalterliches Lazarett. Sehr schön. They're the ones who've been bitten. No, yes. He's not dead. It will soon spread. He can't be. It's over. Oh, die Musik schon wieder. Let him go. No! No! Come to your senses. We've got more wounded coming. It means the child is coming. The child is supposed to lead us to brighter days, not this carnage. Quiet! This is not the time to argue. Children. Blessed be the camp for this food. It's not much, but we have to mind our supplies. Let's pray this nightmare ends soon. This isn't my fault. Shh, please. This is but a test the child sends us. You must not lose faith. Are the rats really announcing his coming? Through there. Why is he killing us? You too. Still your hearts. Pray to him. Just pray. Der Soundtrack, Alter. Mummy! You're here. My God, you're alive. Mother? Come here. Please, come here. Mother! How are you? Your head. It's fine, don't worry. How did you find us? You left quite a trail behind you. But tell me, is it the one? This island? The one from your dream. There was another carrier, like me. Another carrier? Yes. Back in the 6th century. A child called Basilius. We found him chained in an Order prison designed especially for him. What? I think they panicked when he reached his last threshold. They took him away from his protector. Locked him in there to contain what would happen next. A new plague. In the 6th century, that's... The Justinian Plague. We knew it was connected to the macula, but... So it started here, with this Basilius. But it was not his fault. He was just all alone and scared. Yes. Mother, Magister Vaudin said Hugo is condemned. But this is what the Order believes, based on their mistake in the past with Basilius. If he'd had his protector, like Hugo has us, I'm almost sure nothing would have happened. Think about it. During the last months on the road, the times when it was quiet, everything was just fine. He was fine. That's true. Something tells me that if we settle down somewhere safe and live there as a family... Maybe the plague would stop with time. It would stop getting worse. Fear really clouded our minds, didn't it? Except yours, Protector. Yes. Remember that house we have in the mountains? We'll be great there. Das klingt schon wieder alles We'll be big and tall. Sorry to interrupt. The Count wants to see you. Me? Wie geil seine Stimme hallt in seinem Eimerhelm. But we were about to leave. He is the Count of Provence, my lady. Yes. We'll wait for you. For now, we're safer here than outside anyway. Fine. Take me to him. Der schaut schon wieder so bös aus, der. Follow me. Follow me. Was ist das da? Ich mag das mitnehmen. Was ist das? Schaut schön aus, ich will es haben. Best not to keep the Count waiting. Ja, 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 Meister. Do you know what the Count wants with me? No. I thought he would be attending to more urgent matters. Seeing you must be an urgent matter. Act with dignity in his presence. These are dark times. He's touched, like any of us. Right. Schau dir mal das Brackel. Schau dir mal das Brackel. The main gate is secure enough for now, but the western rampart is still weak. If the rats enter through there, we won't be able to evacuate the wounded. Jetzt kommt wieder irgendein Scheiß raus, weil der Graf keinen Bock hat. Now, I want to know where those rats come from. Send scouts. If we can find a way to slow them, stop them, or send them to hell, it'll be worth the risk. Sire, she's here. Good. This is a war unlike any other. But it is still a war. Dismissed. And have faith. It's not over yet. Yes, sir. Come, I need you. Very well. Count. Ich hab das dumme Gefühl, ich muss gegen diese fetten Ritter-Idioten nachher nochmal irgendwas tun, an denen kannst du gar nichts mehr tun. So you survived those beasts? Barely. I'm sorry for your land. A lord should know that no peace lasts forever. But I confess that after years of war, I had dared to hope that this one would. Ich bin mir sicher, dass er rausgefunden hat, wer der Hugo und sie ist. Da bin ich mir sicher. Und so dreht es jetzt nochmal. Want only rest. Sorry, I... No, no. That's an absolute exactly it. It's only human, I think. You're right. But it doesn't stop you from being there when battle calls. Yes. I beg you, brothers and sisters, do not be afraid. The rats are the heralds of the Child of Embers. He will return to us. Ja, weil es schon irgendwie so um Vorboten und Ratten kündigen seine Ankunft an und so. The rats? Not only the rats. Come. You'll see for yourself. Ja, was kommt denn jetzt wieder? Die lassen uns niemals gehen, nie. Und dann müssen wir aus dem Schloss abhauen oder irgendwie so. Bin ich mir sicher. Was ist jetzt da? Was ist? Okay. Ah, ja. Super. Ja, ganz toll, wunderbar, toll, super. Wichser. Aber jetzt halt hoffentlich nicht sehr ernst. Emily wants the boy, Amicia. I'm sorry, but she is sure now. Sure about what? That your brother is the Child of Embers. Ja, sag ich doch! She must have him, so you must die. No, no, listen! You are all completely wrong about this! Your cult, everything! You're probably right. Because I invented most of it. And I did it for her. What? Emily. Her bloody parents broke her mind until she tried to take her own life. Poisoned her own body. So I brought her here, offered her this Child of Embers story, and not only did she believe it, she turned it into hope for the people. You fed her a lie! What are you trying to do? Accept your fate! Oh, damn you! Hugo, run! Oh Gott! Ich weiß nicht, wo ich hin soll! Du Wichser! Get back to them! Go! Weiß ich nicht, in die Tür oder nicht? Not for you! Go to hell! Where are you going? You won't have him! Move to the right. Come on! Quick! You can't imagine what's at stake! Go to hell, you bastard! Go to hell, you bastard! I tried to be patient. Er hat sie gar nicht erwischt, aber sie hat sich am Arm weh da, wie er's von der Treppe runtergekickt hat. And you will die like a dog. Du, ja. What's going on? I need help. Please, how do I get out of here? Who are you? Wo kommt denn jetzt? Oh nein. Nein, nicht schleichen. Shut up! Everybody out! Oh, nicht schleichen. Out of sight. You and me. Now. Ja, wie kommen wir? Ja, super, Alter. Here you are. Ja, wo soll ich da bitte? Hä? Ja, den muss ich wohl zehn lassen. Und den von vorher muss ich wahrscheinlich auch noch zehn lassen. Ich mein, der säckt da durch. Es gibt nur ein. Shut up! Everybody out! Keep out of sight. Also, da säckt er mich nicht. Die anderen. Let's finish this. I know it seems unfair, but you don't know what it takes to rule. War. It's so easy. I could destroy everything. But she showed me there's no point running, Amicia. Hiding under there won't save you. Hiding under there will save me. There you are. Ich lauf einfach, ich weiß aa net, was ich sonst do. That cover won't save you from me. What's going on? Halt einmal, hau ab. No, you're trespassing! Oh nein, was passiert? Was ist denn mit dem? Wieso kann sich der teilen, oder was? Lucas, oh, if he's touched them! It's too late. Now she knows he exists. Bastard! Bastard! Was ich so an hasse, wenn da jemand nochlauft. Digga, ah, was? People believe in her as much as in the child. Ah! Stay away from me! Was ist denn? Don't you get it? This is bigger than you. Geh mal wieder da rein, ich weiß aa net. Surrender your brother. We can't do this the easy way. Ah! Fuck. Ja, was soll ich machen? Ja, wo soll ich denn da hin? So ein Kack! Wo geht's jetzt? Da links, mein Gott, die Tür hab ich net gesehen, weil ihr Model davor ist. Stay away from me! Don't you get it? This is bigger than you! Give up! Ach, komm, das, solche Stellen hasse ich. Weil's pures Try and Error ist. Ich muss ihn wahrscheinlich einmal rundrum locken und dann durch seine Tür da abhauen. Nehm ich mal an. Ja. Kommst du? Ah, er kommt. Don't you get it? This is bigger than you! Give up! Jetzt komm ich halt da vorne net rein, oder? We can't do this the easy way. Ja, wie soll ich da vorbeikommen? Mein Gott. Ja, komm, geh rein. Nein. Der ist jetzt so verfickt. Ich weiß aa net, wie's muss. Was genau soll ich da jetzt tun? Oh mein Gott. So was nervt. Versteck dich! Wo soll ich mich verstecken? People believe in her as much as in the child. Stay away from me! Der ist so scheiße schnell, Don't you get it? dass ich net weiß, wie. This is bigger than you. Give up. Ich muss ihn halt kiten. Surrender your brother. We can't do this the easy way. Wow, so einfach war's also gewesen. Okay. Herzlichen Glückwunsch. Wie bitte? Ah, all right, let's play. I'm good at this game. Oh Gott. Go to hell! Da kommt er jetzt gleich wieder. I need to find the others. Quick! Must be a way to get back upstairs. You've ruined my shoulder for good. It hurts. Noisy. You chose the hard way. No time. Wo ist er? Quick, move. I hear you. Fear makes you sloppy. Komm von links, du Wichser. Amicia, you can't hide from me behind that. Oh, lauf halt. Lose him, quick! Oh. Ja, ja. Do you really think hiding behind that will save you? Where could you be? Hide! Hab ich noch meine Steine oder irgendwas? Nein. Muss die Tür aufmachen, oder? Don't stop. You can do it. Maybe lock him inside those cells. Faster. Come on, come on. You're stuck here. Yes, go, go. You know you can't go anywhere. Hey, du bist ja sicher ein Wichser. Lauf! Bin ich schneller wie er, ich möcht's hoffen. Where's the exit? Give me a goddamn exit. Running again? You are tired. Shut the hell up. Amazing. You remind me of old times, of myself. Now, I'll see you. Ah, unangenehmes Kapitel. Please, stop. Unangenehmes Kapitel, Alter. I can't. Don't faint now. Hugo, they'll take him away. Mother, Lucas, get them out of here. Der kommt doch gleich wieder irgendwo aus der Wind raus, der Wichser. Pain. It's all you have. You know it well. So use it. Use it against them. Is schon a krasse Matz. So is nicht. Hey. Don't be afraid. Tageslicht, zumindest fast. Yes, you failed, but this child was never truly yours. I feel so full of him. Hugo won't heal the wounds of your past. He will fill no void in you. You'll die. Everybody will. No! He will be loved. Oh, das is ja Mami. He will shine like a brighter sun, repel this darkness, and I'll just be a mother. Du bist die Fotze. Watching the first steps of a god. Shut up! You have no claim to this family! Amicia! How are you still alive? Where's Hugo? Inside, go! Run! At last. Sorry, my love, but this one's a hell of a fighter. Jetzt schneid ihm die Kniescheibe ab! Now this. Kann das Schwert halt gar nicht halten. This is an invitation I can't refuse. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? You caught me by surprise. I'm impressed. You're quite something, you know. You face me, thinking with all your soul that you can defeat me. I can. You won't have my brother. Such dedication. You have a burning fire inside you. Ich schwöre dir bei Gott, Alter. But a flame without discipline doesn't make a soldier. It consumes them from within. I'm not a soldier! Oh, I know. You fight because you don't have the choice. I chose this life. This is why you'll fail. You talk a lot, coward! Steady your stance! Stand your ground! Grip that sword properly. You're a disgrace to it. You never fight to defend yourself. Fight to kill, to conquer. Whatever. You're still a coward. Who do you think you are to defy me? I'm Amicia de Rune. Ah, shut up! And I kneel to no one! Shut up! No! Amicia! Ich schwöre es, ich... You see, you kneel just fine. No! No! Please stop! Please stop! From one mother to another. Enough games, Victor. This is not what we're here for. I'm sorry. War took its toll on my husband. He gets carried away sometimes. I admire you. Your children are strong. Your bonds are strong. When I was her age, I could only wish for this kind of love. But it's not just about us. For love is meant to be shared, to be turned into light, shone over the whole world. Such is the fate of the Child of Embers. Mein Gott, rotzt die alle aus, die sin alle net ganz dicht. Love can kill, Emily. By the time you realize that, it will be too late. For now, it will be quick. I'm so proud of you. Okay. Uh, jetzt wird er grantig. Amicia? Mummy? Uh, das, wenn er außerfindt, dann wird er richtig lästig. I feel funny. Schon wieder funny. Und ein Dortmund-Dress hat er auch. Du, Meister Hugo, das, wenn du außerfindst, dann geht die ganze Geschicht net gut aus. Das is alles, was ich weiß. Amicia? Oh. Mummy? Amicia? Lucas? Ja, jetzt sin wir an so einem Zeitpunkt angekommen, da wo ich auch wissen will, wie das weitergeht. Ich mag net aufhören. Everyone? Geil, wie viel am Dirndl Haar abschneiden war damals eine riesengroße Schändung. Ja, hab ich mir schon gedacht, ja. Hat ja vorher noch jemand geschrieben, in Game of Thrones schneiden sie sich auch die Haar ab, wenn du verloren hast. Vielleicht ist das ein kleines Easter Egg, aber ich glaub, das ist allgemein im Mittelalter so gewesen. Oder in bestimmten Teilen halt der Welt im Mittelalter. Oh, da waren wir grad mit der Amicia, da geht's da hinten raus und dann werden wir gleich auf den Hof kommen und sehen, was passiert ist. Und dann wird's richtig stinkend Kasala geben. Oh, my head. Is this a dream? Das ist eine gute Frage, das wissen wir noch nicht, aber ich denke nicht. It's real. Oh, there's people. Ich möcht, dass der Graf stirbt. Das ist eigentlich alles, was ich will. Und die Alte auch. Eigentlich alle, die da sind. Ist seine Mutter noch da, oder? Ja, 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 ist schon noch. What are you doing? Emily? Oh, my baby boy. You should get back to bed. Hugo. You killed her. No, no. I'll take you back to bed. Victor, take him back. Verramms. Oh, oh. Oh, oh. Oh ja. What? Sire, we can't stay here. We'll get her from inside. It's you! It's you! I knew it! Emily, I'll come get you! Oh, Hugo, Zeit zum grantig werden! Please, please! I'll be a better mother. I'll be a Scheißdreck, du Scheißhaushure! You need more rats! Please! Ja, endlich! We need more rats! Was kann ich jetzt tun? Visiere ein Ziel an und drücke dann die, um Ratten zu schicken. Haha! They'll come for blood! Voll geil! Ja! Was ist mit ihr los? Hau nicht hin. Wo kommen sie noch alle? Keep going, Hugo! Jawohl! Alle Ratten raus! Aber er ermüdet, ich seh's schon. No, Hugo! This is a mistake! Er ermüdet. Whatever the cost! Come to me! Give us your blood! Too close! They're far too close! Weg mit euch, Wichser! Weg mit euch! Weg mit euch! Keep going! Weg mit euch! Coming! Oh Gott. runderfallen. Ich muss komplett runter, ich bin ein totaler Noob. Ich scheiß Noob! Nochmal. She's stuck! Take her down! Mit einem ganz kurzen Klick. Ja, das klappt schon. Ganz kurz, und ich muss auf die Symbole aufpassen. Das übersehe ich tatsächlich. Da stehen jetzt hinter dir. What are you doing? We're making you pay! Keep going, Hugo! Whoa! What? Ah, Hugo, What is that? Stop! It's hurting us! Shut up! Weg mit die Arschlöcher. No, Hugo! This is a mistake! Yes, come! Come to me! Give us your blood! Too close! They're far too close! Oh, da kann ich so kurz draufklicken, wie ich will. Die Leiste wird trotzdem voll. He won't hold, Amicia! Good! Let it! That's it! You did it! It's your turn, Emily! We'll spill your blood now! Friss es, das Rindvieh! Jawohl! Emily, no! No! Ja, der Nächste bist du, du Glatzkopf, du Hurensohn. It's too late! Let me go! Let me go! Sire, your people need you! Sire! You will never leave this island! I'll finish this! Yeah, yeah, but look at me. I am the rats now. Puh. This is some serious shit. Muss ich direkt einmal was trinken. Amicia? Amicia, where are you? I'm here! Oh no. Hugo. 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 No! Answer me! Say something! Hugo! No! Herrgott selig, jetzt hätt ich aber hergeschissen, das ist doch schon klar. We're all right. You're all right. We're all right. Unfassbare gute Kapitel, wie die nochmal anziehen. Leck mich am Sack. Kapitel 13. Nichts bleibt. Aber und nicht einmal einen Cliffhanger. Das ist okay. Okay? Haben wir noch, warte, muss ich kurz überlegen. Ah, zwei Streams brauchen wir noch. Zwei Streams brauchen wir noch. Ist okay? Na? Ah, zweieinhalb Kapitel durchgespielt. Das ist okay. Sagt ihr dazu? Sagt ihr das auch so? Sagt ihr das nicht so? Ist okay. Ja, zwei Streams brauchen wir noch. Bissel ein Problem wird nächsten Montag. Da kann man uns noch ein wenig schnell unterhalten. Was tun wir nächsten Montag? Ich tu jetzt da mal schnell zurück zum Desktop. Jawohl. Was tun wir nächsten Montag? Never a Triple A, brutal. Also es ist auf alle Fälle auf Triple A-Niveau. Gameplay-mechanisch vielleicht nicht ganz, aber Grafik, Soundtrack, Story, Inszenierung, alles drumrum. Unfassbar gut. Unfassbar gut gemacht. Brutal. Geil, wie du unterbrichst die Cutscene. Das war die Cutscene fürs nächste Kapitel. Das nächste Kapitel fangen wir nächste Woche an. Nächste Woche fertig spielen. Jetzt ist die Frage, Montag und Dienstag bitte kein COD mehr. Hab ich ehrlich gesagt, geht ja sowieso nicht. Story hab ich offstream durchgespielt, ist eine absolute Vollkatastrophe und wird auch nicht besser. Und Warzone ist im Stream einfach nicht spielbar. Und ab Montag in einer Woche ist erstens sowieso The Callisto Protocol. Und, also, ich weiß es aa net. Ich weiß es net. Ich weiß es net so recht. Irgendwie müsst ma am Montag, ich mag's am Montag so ungern spielen, weil es is ja, Montag is ja, ihr wisst ja, Montag is irgendwie so Primetime-Game, Mittwoch is so mehr so für die Hardcore-Leit Story-Game, wie sowas. Deswegen tät ich am Montag gern was anderes. Und ich mag's aa noch net aufhören lassen, weil's so gut is. Und ansonsten haben wir nämlich im Dezember nur noch Callisto Protocol. 3 Wochen lang. Aa langweilig. Ja gut, dass die Leit, die jetzt grad da sind, dass die alle für A Plague Tale stimmen, wenn ich jetzt a Abstimmung mach, das is mir aa klar. Nein, net Montag plus Mittwoch, lieber Mittwoch plus Mittwoch. Ich bin aa für die nächsten zwei Mittwochs machen wir A Plague Tale und dann is das heut in 2 Wochen fertig, nehm ich an. Und wir brauchen bloß was für den nächsten Montag. Wo is das L-Wort? Das hat noch keiner geschrieben. Landi. Sicherlich. Was hast du noch im Repertoire? Ja, eben net recht viel. A Video-Review haben wir schon lang nimmer gemacht. Retro-Reise aa net, aber auf die muss ich mich so vorbereiten und ich sag das ganz ehrlich, ich hab die letzten 3 Wochen nichts getan, als mich auf den Sonntag in einer Woche vorzubereiten und bin immer noch net fertig. Da hab ich keine Lust dazu. Sag ich dir, was is. Factorio oder RimWorld einmal schnell am Montag für 2 Stunden is aa Kass. Es ist Steam Sale, da gibt's bestimmt irgendeinen Rotz. Das ist richtig. Gab's nicht ein neues Monkey Island? Ja, aber das hat auch eher so mittelmäßig abgeschnitten. Mimi-Review, sollen wir das nochmal probieren? Ich weiß nicht. Oder der perfekte Lückenfüller, das haben wir dieses Jahr erst rausgefunden. Video-Review. Weißt was, machen wir a Review. Boah, nein, net Mimi. Da hab ich dasselbe Gefühl, das wird nix mehr. Aber Video-Review ist doch ganz nett. Das hat Spaß gemacht. Wir haben es zwar im Sommer ein bissel übertrieben, weil wir gar nix zum Spielen gehabt haben. Da haben wir wirklich, weiß ich nicht, wie viele Video-Reviews haben wir dann schon gemacht? Sechs oder sieben. Und Video-Review geht eigentlich mal. Zum Lückenfüller, warum nicht? Leute, ich brauch für einen Stream am Montagabend, da brauchen wir nicht mit Stalker anfangen, da brauchen wir nicht, was ist noch angefangen, mit The Dark Pictures schafft man auch nicht. Das sind lauter so Sachen, die dann für nächstes Jahr. Das ist jetzt, wir müssen mal eine Woche überbrücken. Aber dann brauch ich natürlich, ihr könnt gerne schon anfangen, Videos zum Suchen. Aber machen wir einen Reaction-Montag. Ah, Birger reagiert. Warum sagt man da eigentlich immer nur reagiert? Ich versteh's nicht. Warum nicht einfach kommentiert? Schauen wir uns interessante Sachen an, lustige Sachen, informative Sachen, was auch immer. Alles, kann alles sein. Am besten Videos, die maximal 10 Minuten lang sind. Geht auch mal eine Viertelstunde, geht auch mal 20, wenn's ein super gutes Video war. Aber weiß ich eh. Der Birger erigiert, bitte nicht, ich erigier immer, ich bin im Dauererektionszustand. Cube Twister, wir können auch mal Englisch ausprobieren. Kann man mal, also ich schau Videos sowieso nur auf Englisch. Den ganzen Tag von vorn bis hinten. Und da gibt's sehr viele gute Videos übers Zocken. Über die Spieleindustrie und so weiter, was auch ganz gut passt, was ich mir sehr gern anschau. Natürlich können wir auch gern zu Videos über die WM anschauen. Warum nicht? Mach doch Hobby, Arbeitsplatz und so weiter. Meinst du Hobby-Review und Setup-Review? Überleg ich mir noch. Also bis jetzt nennen wir's Birger eskaliert. Scheiß auf reagieren denn die anderen, bei uns wird eskaliert. Live Erection. Ich hätt an Mark Rober denkt. Was war das gleich wieder? War das nicht der Ex-NASA-Typ, der über die ultra krassen Sachen macht? Birger mit der Live Erection. Ja, sicherlich. Was hast du gemeint? Merci dir, geil, Buffet. Speedruns anschauen. Können wir auch mal machen, wenn, was ist Speedruns von Elden Ring zum Beispiel? Kann man gleich in DC einschicken für Video-Review oder erst Montag? Schlauer ist erst Montag, weil ich mir wahrscheinlich am Montag im Laufe des Tages die Videos aussuch in mein, ja, wobei, ihr könnt es ja jetzt schon einhauen. Wenn ich eins sehe, wo ich mir denk, okay, das kann was sein, dann tu ich's mir sowieso in die Favoriten einspeichern und dann und schreibt dazu, von wem das ist, damit ich ihn auch erwähnen kann im Stream dann. Aber kennt's gern mal, aber falls koa Video-Review kommt, dann ist's halt für Katz, aber trotzdem hab ich die Videos dann gespeichert, die schauen wir uns halt dann irgendwann einmal an. Also früher oder später werden wir a Video-Review machen und uns gemütlich zurücklehnen und irgendwas anschauen. Speedruns sind meistens nur Bug-Abusing. Ja, das ist richtig. Gibt's aber halt auch verschiedene Kategorien, wo du alles durchlaufst oder halt wirklich Bugs abused. Birger Sims, ja, ich hab's schon gelesen. Ich hab's schon gelesen. Elden Ring Speedrun ist LW. 15 Minuten und fertig und es gibt nicht mal einen direkten What the fuck Moment. Dann nicht vorschlagen. Dann schauen wir's uns nicht an. Subnautica Below Zero ist auch für 2, 3 Stunden, ist zu viel zum Spielen. Einfach 2 Stunden Katzenbaby und ein anderes Babyviechzeug anschauen. Ja, okay, machen wir. Mich tät mal interessieren, wie du dir aktuell en PC zusammenstellen würdest, war das nicht mal ein Stream mit der aktuellen Technik. Ich kenn mich zu wenig aus, dass ich, wie ich mir das zusammenbaue, ich hab da jemanden, der richtig hart Ahnung hat, und zu dem sag ich, passt das, passt das, passt das, dann sagt er, das raus, dafür das ei und so weiter. Das ist ein Cyber Monday PC-Shopping-Stream. Den krieg ich selber nicht zusammen, sag ich dir, was ist. Also ich tät ihn schon zusammenkriegen, aber halt wie ein Behinderter dann. Dawn of Man, 1, 2 Stunden, auch irgendwann mal. Was war denn Dawn of Man gleich wieder? Weiß ich nicht mehr. Hast du eigentlich Elden Ring schon durch? Nein. Ich hab genau da aufgehört, wo wir mit dem Stream aufgehört haben. Ich hab dann einfach keinen Bock mehr gehabt. Ich hab über 100 Stunden gespielt und hab nur die ganze Open World durchgesuchtelt wie ein Behinderter. Und ab irgendeinem Punkt hab ich einfach keinen Bock mehr gehabt. Schau mal auf Steam, was alles im Sale ist. So, muss ich da mal reinlunzen. Hat der schon angefangen? Oh ja, Herbstaktion, tatsächlich. Rainbow Six Siege, Elder Scrolls Online, Ready or Not. Was haben wir da so? Browse by Category. Was haben wir da so? Sportarten, Open World. Das GTFO, Get the Fuck Off, tät mich mal interessieren. Weißt du, was das, ich bin ein bisschen im Ambilight. Siehst du das? Wenn ich das aufmach, dann, weil alles so finster ist, dann krieg ich die Farb von meinem Monitor. Das passt voll super, Alter. GTFO tät mich mal interessieren. Das ist so ein Koop-Shooter, der ziemlich hart sein soll. Musst aber halt auch mit Spezi spielen und miteinander schmatzen und so ein Zeug. Valheim, das ist wieder Open World, 0815 Kack. Deathloop, Star Wars Franchise, Halo Franchise, Elder Scrolls Franchise, The Beast Inside. Oh, The Beast Inside kostet nur noch 2 Euro und 9 Cent. Das erste Plague Tale, super gutes Spiel. Kingdom Come, super gutes Spiel. Days Gone, das hab ich mir mal für die Sommerpause aufgehoben, dass ich's solo spiel. Also Offstream spiel. Grounded, ja, das sind alles so Spiele, die kann man nicht einfach mal einmal schnell spielen und gut ist oder sind irgendwie lustig. Ich weiß nicht, ich muss einmal durchscrollen, vielleicht find ich was. Vielleicht find ich was. Ich hätt ja gern, dass unsere Community so im Arsch war, dass sie sich ja sowas anschauen wie Stellaris. Da, wo ich 8 Stunden da sitzen kann und spiel Stellaris und denk mir so, wo han die 8 Stunden gekommen? Weiß ich nicht, Diggi. Dota stinkt, Lost Ark ist der größte Rotz, den ich jemals fertig gespielt hab und keiner weiß warum. God of War war super, FIFA 23, ja, das kaufen wir uns. Kena soll nicht schlecht sein. Was haben wir noch? Command and Conquer. Sollen wir Command and Conquer 2 spielen? Ah, Red Dead 2 war ein gewaltig gutes Spiel. Divinity Original Sin 2 hab ich auch schon fünfmal angefangen, nie fertig gespielt. Auch nix für den Stream. Back 4 Blood, Battlefield 1. Battlefield 5 kostet nur 5 Euro. Stray ist übrigens Game of the Year auf der PlayStation. Gibt's von mir den da. Aber am PC, ich hab auch abgestimmt, sag ich dir, wie es ist. Ich hab auch bei den Game Awards Abstimmungen mitgemacht. Das hätt man eigentlich im Stream machen sollen. Das hätt man eigentlich im Stream machen sollen. Kann man das nochmal im Stream machen? Kann man nochmal im Stream für Game of the Year Dinger abstimmen? Muss ich schnell schauen. Aber ich hab ja schon. Am PC Elden Ring. Auch wenn ich's nicht fertig gespielt hab, tut überhaupt nichts damit zur Sache. Das hat die Messlatte so dermaßen hochgehoben. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Inscryption ist mir auch schon mal vorgeschlagen worden, weil es gibt so viel Scheiße. Das ist auch so ein bisschen ein Problem der Spieleindustrie, muss ich sagen. Du wirst zugeschissen mit Zeug, das der Wahnsinn is. Das Wahnsinn is. Also, wenn a Plague Tale koan Preis net gewinnt, dann san das lauter Backseats. Also, es muss mindestens an Preis, aber für Game of the Year glangt's net. Dad's vielleicht glange, wenn dieses Jahr net dummerweise Elden Ring außerkomme wär. Aber dann hat's immer noch mit dem God of War zu kämpfen. Ragnarök. Und ich glaub aber aa, dass Elden Ring gegen God of War gewinnt. Weil Elden Ring einfach was Neues is. Und das hat's so noch net gegeben. Das is a Ausmaß, das is a Wahnsinn. Project Zomboid. Apropos Scheiße, was hältst denn du von Crysis-Serie? Hab ich net viel gespielt, muss ich ganz ehrlich sagen. Damals hab ich net den PC gehabt, dass gelaufen war. Can it run Crysis? Dann hab ich's irgendwann einmal nachgeholt, aber aa nie fertig gespielt. Dawn of Man is quasi Age of Empires in der Steinzeit. Strategie-Aufbauspiel, in Steam gibt's a gute Vor… Ach, is Dawn of Man net mit Age of Empires zum Vergleich, sondern mit Civilization? Und das is Rundenstrategie auf Oktagons und so. Oder Hexagons. Tomb Raider Trilogy. Wir haben Tomb Raider nie fertig gespielt, gell? Wir haben, also Tomb, ich weiß nimmer, was für eins. Irgendein Tomb Raider war eins der ersten Spiele, die wir jemals gestreamt haben. Haben wir das, das haben wir, glaub ich, fertig gespielt. Dann haben wir irgendwann ein Jahr später haben wir ein anderes angefangen und da bin ich irgendwo an irgendeiner scheiß Quicktime-Scheiße hängen geblieben und hab mir gedacht, das ist mir jetzt behindert, ich hör mittendrin auf. Weiß nicht. Oh, machst einfach gemütlich eine Runde Dorfromantik. Das ist ein gutes Spiel, ob du's glaubst oder nicht. Muss ja nicht durchgespielt werden. Durchs Anzocken bekommt man eine Ahnung, wie das Game ist, zum Beispiel WoW, LoL und so weiter. Ja, wennst in WoW das Endgame und einen Raid noch nie erlebt hast, einen wirklichen Raid, nicht die LFR-Scheiße, dann find ich, kannst du kein richtiges Urteil über WoW treffen. Über LoL, ja, relativ schnell. Aber ich sag einmal, du musst, es spricht auch Bände, wenn du ein Spiel abbrichst. Mittendrin. Ja, das ist wichtig zum Wissen. Das heißt nicht, dass du nicht über das Spiel urteilen darfst. Das sagt mir nur, irgendwann hat's dir keinen Spaß mehr gemacht. Und dann denk mir ich so, ja, das ist schlecht. Du musst dich ja nicht zwingen, das durchzuspielen. Aber es war bei Elden Ring war's einfach so, ich war einfach, da hab ich zu viel gespielt. Ich hab einfach zu viel gespielt und das neben der Hauptstory und die Hauptbosse. Und dann hab ich irgendwann abgebogen, dass ich mich in die, bei wem bin ich hängen geblieben? Bei dem Doppelboss mit den weißen Kutten. Dass ich mich da jetzt einfuchs. Da weiß ich nicht, da hab ich keinen Bock mehr gehabt. Und seitdem liegt's. Naja. Irgendwas findet man schon. Hey, Super Seducer ist doch eine richtig gute Idee. Der Tinnitus ist auch schon wieder 2 Jahre her, der gehört mal wieder aufgefrischt. So. Leute, StarCraft 2 Kampagne. Oh. Jetzt halt aber. Die hab ich offstream schon gespielt. Mehrfach. So. Freunde der Sonne. Ich würd sagen, Küsschen aufs Nüsschen. Ein unglaublich gutes Spiel. Und ich bin richtig froh, ja, wir müssen es ja nicht mit Gewalt aussiprügeln, dass wir das Spiel fertig haben. Ja, bin sehr zufrieden, dass es nur 2 Wochen dauert und den Rest. Was? Ich seh schon, du liest mich nicht, weil du dich nicht gruseln magst. Phasmo. Phasmophobia ist nicht gruselig. Nimmer. Weiß nicht, das zahlt mich nicht. Das war ein, zwei Mal ganz lustig, haben wir schon mal gespielt. Weiß nicht, ob du seitdem schon dabei warst. Muss ich ganz ehrlich sagen, zahlt mich nimmer. Ich weiß es auch nicht. Das hast du einmal gesehen und ist kurz ganz lustig und dann war's es wieder. So, jetzt schleichen wir uns. Meine sehr geehrten Damen und Herren, wir sehen uns am Montag. Am Sonntag kommt nix. Am Freitag, nicht vergessen, Black Friday, gibt 35 % im Shop. Ich werd da auch posten. Ja, ich werd das einmal in Discord einpflanzen, einmal in Facebook und Stories und den ganzen überall Social Media Kacke. Und damit es jeder mitkriegt, sonst heißt's wieder mi, mi, mi. Und am Sonntag in einer Woche kommt dann ein neues Video und dann kommt auch der neue Merch. Und nächste Woche sehen wir uns am Montag. Was wir da genau tun, weiß ich noch nicht. Schauen wir mal. Vielleicht ein Video-Review, hätte ich schon mal wieder Bock. Ist gemütlich, macht Spaß. Ist vielleicht mal wieder Zeit. Und da würd ich sagen, herzlichen Dank fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi, Like nicht vergessen. Special Greets an den Nachschau-Squad. Und dann sag ich Dankeschön für die ganzen Donations, danke für die neuen Mitgliedschaften, danke für alle alten Mitgliedschaften, ganz besonders. Press Triple F für die Moderatoren und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich geh jetzt vielleicht noch ein, zwei Runden Warzone zocken mit die Boys. Und ihr schleicht euch ins Bett. Hab ich gehört. Merci fürs Zuschauen. Haut's euch eini. Bis Montag, 20 Uhr, was wir tun, kommt im Discord in der Ankündigung. Wer noch nicht drin ist, einisteppen. Habe! Ganz furchtbar wichtig. Hashtag 800 Prozent Zusatzwert, Hashtag René und Hashtag Nudelwolka haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Und den wichtigsten, Schdrappse mit SCHDRABBSE. Oder höchstens nur mit oam B. Habe die Ehre.